shawq puq ma de. Aqnymr tiq yaerdawq nar-awr sardawq-eu ngaq nae yamawr dzoerlar-euq mirnae khawf laqkhaq caer mir-a. Maqmawr dzoerlar-euq maqla tiqsiq nyiq siq byanlar jeq mya aqyuif aqnyir deuq-awr lawq. Aqnyir kanr paw jawr-eu deuq tersar gaqlar mir-a laq. Uqshoe ba khoerjeq largaq-euq nar tersar cuiv pavhaq jav mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq. Tersar cuiv khoerjeq garkawv jav mirnae largaq-euq lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqnymr tiqpov tersar gaqlar mir-a laq laer tiqpov tser haw naeq sher aqyuif aqnyir deuq lawr. Gaqlar mir-a lawq aqyuif aqnyir deuq-awr lawq. Aqnymr tiq nar yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq mirnae lawr. Yaerdawq nar sardawq-eu aryamq nar, ngar saqlaqma aer laer nar saqlaqma burdawq laer nyiq mir tiq mir saqlaqma burdawq lar-anr ghaq nar, saqlaqma aer lar-anr, saqlaqma burdawq lar-anr ghaq nar ngar lar-anr laer tov lof-aer janr taq-aer arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf nae dawqcawq puq ma arlawq. Guiqlanq huiq mir-a iqnan. Aqnymr tiq maqya mawr dzoer-eu bala nyiq siq byanlar lawr khawf, aqnymr tiq lar-anr khawfni yawshuif shuif laer mir-a lawr. Aqmyanluf Miqyaer-anr nae cawqcawq taflar nar yawshuif shuif mir-a aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tersar gaqlar nar khawfni-eu tersar gaqlar mir-a laer khawfni-eu bof-anr le-awq arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar tersar dawqcawq puq khawfni-eu arbof maqbof nya deuq nar arlawq, aqmuiq aqcu yawqghaq navluf arlawq, gar laf-anr nae hawnuf-eu yawqghaq navluf arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqbar khawf toeqlaf nya, tiqtiq laer khawf toeqlaf nya, dawqcawq puq ma laer khawf bofdav laf nya mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqnymr nar khoerjeq uqyaer yaer-eu arzaq mirnae, irkanr paw dzoer aqjox-aer guiqlanq bi sar caw mawf nya laer khawf aernya mae arlawq. Danrtav-anr nar, irkanr paw danrtav-anr nar khawf muir byav byav lmqmur taer yagaq nya arlawq aqyuif aqnyir deuq. Irkanr paw jawr-eu maersawlan lawr lawcaf lawr maqngeur nar yawqgar navluf jawr-eu irbyaer saq-anr hawq jawr le luf deuq lawr. Maqngeur nar khawfni yawqdeuq yawq-anr nae lar-aer hawnuf-eu heugar maqjawr le deuq khawfni-eu guiqlanq bi sar caw nar khawfni-eu bof lef nya mae aqyuif aqnyir deuq lawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqbaw arlawq. Nar uqyaer taer heu heulof taer yaer mirnae lawr. Aqcawq meuq-anr nar jaqlaer bawbaw-aer uqyaer yaer nga. Aqnar, aqdir ha nar paqter taq nar khawfni-eu uqyaer yaer-eu heulof-aer lawr yaer nae muir byav byav lor laer lmqmur danrtav paw ghawqmyani lon taq nga arlawq. Muir byav byav nga dzer laer-euq khoerjeq irkanr ga pyav nga dzer laer-euq guiqlanq shar caw lar ma. Irkanr ga pyav nae ya shaqnoeq-eu deuq khawfni-eu heugar bae shaqyanq heugar heu baqdanae yawmuiq jeq Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae laer jan ma arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar heugar meuq-eu nar lawr aqyuif aqnyir deuq น้ำท่วม laer lmqmur jav nga lawr. Aqdir ha meuq nar khawf น้ำท่วม nar danrtav nar khawf muir byav byav lmqmur jav. Nar meuq-eu gar nar yamawr-euq nar ngamaf jawrgar nar leugar maersar meuq-anr leugar bae ircuf danqlar nga laer yagaq nga lawr. Nar Facebook khawfni lawdav duidui nga aqyuif aqnyir deuq. Khoerjeq tiqjeq maqjanr nya lawr tsawrhaqzaq nae uqyaer heu maqbi cir nya. Aerkhawfni Miqyaer aqdir ha-anr bae nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer ircuf nae maqlav cawv, ircuf nae maqlav khoerjeq laer heu maqlav saef laer tov aertaq-euq maqlav cawv laer tov aertaq-euq mirnae jan ma. Miqyaer aqdir ha ircuf maqlav cir nya khawf Miqyaer bae nae shar nar Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav mirnae, aqdir ha Miqyaer shar khar-eu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq shaqyeuq ya tawqpu ler-awr muir byav byav gar yamawr lawr khawf ircuf danq gar yamawr lawr khawf Miqyaer-eu gaq-eu jeq taqbi bi-awr arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tif laer toeqlaf khawf jawr nar, hawnuf-eu yawqjawr navluf ngamaf nae cantae-awr nae hawnuf mirnae khawfni-eu guiqlanq huiq mir-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan khawf jav, nyiq nan khawf jav, smq nan khawf jav, oeq nan khawf jav, ngaq nan khawf jav arlawq. Tiqnan-anr nae ngaq nan heu yaerdawq khawqnymr irkanr paw jawr deuq nae cawqcawq taf maqaer, Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Tiqkawv lof-aer aqdir ha cawqcawq taf lar-awr nae Miqyaer-euq dawq aqjox-aer aqdir ha-anr maeqnaeq laf nya laer aqdir ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu jeq khawf pyeuf nar, ghawqmya ghaq aer khoerjeq aqdir ha nae cawqcawq taf lar-eu heu maqdur laer arlawq yawnyir arlawq. Tiqghaq navnav Miqyaer-eu garkawv, tiqghaq navnav Yawshawr Saflar-eu garkawv, tiqghaq navnav tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu yawqha yawfjir-eu garkawv lmqmur aerlar-eu ja sawr lav heu aqdir ha-anr guiqlanq pyeuf mae laer jan ma arlawq. Nar, heugar ya maeqlar-eu, heugar ya aerlar-eu, heugar laf-aer bae nae yajawr deuq khawfni-euq yawshuif shuif laer ghae-eu guiqlanq za mir-a arlawq. Heugar lardov-awr nae yajawr lar-awr nae tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf lar ngae tiqjawr, Miqyaer khawfni-euq heugar jawr ngae, tiqjeqpaq yawshuif shuif laer ghae-eu binoeq dov-awr tiqjeqpaq irkanr paw jawr nae aer cawqcawq bi cawqcawq taf mawf mirnae, yawshuif shuif laer ghae bi noeqdov-awr nae ngaeqdov lef ngae tiqjawr guiqlanq za mae laer jan ma arlawq. Dawqcawq puq ma yaqnyir deuq-awr le, taeqsar gaqlar myav la sarcaf ler nya mae arlawq. Yaqnyir deuq aqnymr tseq aryamq lafkhoer nar yaerdawq nawr sardawq-eu aryamq mirnae, Miqyaer-euq dawq aqdir ha aqjox-aer maeqnaeq laf nya laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Aqda Miqyaer aqdir ha-anr bae nae aqjox-aer bighae mawf nga laer maqngeur nar, aqnymr tseq ngar nar, lavsav-eu garkawv nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar arlawq. Nawq-anr nae aqdir ha yawdaef daef ngae lavsav-eu jeq ghawqmya jeq loq nya yaqnyir deuq. Teumirnae Miqyaer aqdir ha-anr aqjeq maeqnaeq laf mawf nya. Yawqha yawfjir aqjeq lavsav-eu jav-eu la. Maqngeur nar khawfni-eu aqcawq-anr cawba ir-eu lavsav-eu jeq aqjeq lavsav paq ghae nga, guiqlanq shar caw paq-aer ghae-eu jeq aqjeq nga laer Miqyaer nae aertaq-euq jeq-anr aqdir ha dzawgeuf lar-awr nae, maeqhu paw muiqdav lar-eu gharduq aqdir ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-euq lawr yaqnyir deuq arlawq. Lafanr-eu jeq khawf, lafanr deuq khawfni-eu, aqbar khawf sofdav laf nya, sarcaf ghae iq nya mae arlawq yaqnyir deuq arlawq. Aqnymr tseq aryamq lafkhoer aqdir ha tiq ghaq yawnymr nymr laer mawrjoe lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Jawrshar dov myav lor yaqnyir deuq lawr. Uqyaer yaer-eu heu nyiq nan smq nan byan mae arlawq. Uqyaer yaer-eu heu maqnaq ler nya yaqnyir deuq nar, sharnoeq hawngae heu tiqjawr jawrlan ni uqyaer yaer-eu jeq nga arlawq yaqnyir deuq. Teumirnae yawqha mawrdo yawqha ya hawsav-awr nae yawqha yawqha khawf guiqlanq ya shar caw nga lawr yaqnyir deuq arlawq. Aqnar mawr byav byav-eu tsawrhaq ya tanqpuq-eu deuq khawfni-eu guiqlanq shar caw naeq aqdir ha gharduq taef maqngeur, aqcawq gharduq shar caw naeq khawf guiqlanq pyeuf mae arlawq yaqnyir deuq arlawq. Aqjeq nga aernar, heugar bae aqkaqzaq lawqmur aqcawq-eu jeq tai deuq khawfni lawr, danrtav jawr-eu deuq lawr, aqdir ha aqkaq yaq marjaeq lawr danrtav jawr mirnae uqyaer yaer nar mawr byav byav heu ghawqmya jeq nga lawr yaqnyir deuq ghawqmya gar yamawr nga. Nar uqshoe ba khawfni-euq Facebook lawdav taq-euq ghawqmya ghaq nae lawdav taq gar mawr ma arlawq. Ghawqshaq gaq mir-a nar gaq mir-a. Aerkhawfni-eu aqdir ha tiqjeq maqjanr nya arlawq. Miqyaer aqlaf lafkhoer bijav ma arlawq. Teumirnae aqdir ha janrnya-eu deuq nar, guiqlanq shar caw naeq-eu heu mae arlawq yaqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqdir ha noeqkeuv-awr nae aqyawfmaf gharduq heugar bae nae aqdir ha Miqyaer-euq dawq dzawgeuf ghaq nar, aqdir ha aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw naeq ma. Nar, uqyaer heugar heu lafkhoer yaer nuf ngae, Miqyaer maqjanr nya jeq maqbaw arlawq. Tiqjawr lafkhoer yaer-a laer aer-eu lawr khawf, nyiq nan taef-awq yaer nya mae arlawq. Miqyaer-aq, yawqjeq nav janrnya Miqyaer mirnae, Miqyaer aqdir ha-anr cawba naeqlaf mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr nuima tiqsiq taef taf-awr nae aqyawfmaf bi noeqkeuv mawf nya arlawq. Mawr byav byav gar ya noeqshaq maqaer, ircuf danqlar gar ya noeqshaq maqaer, maqngeur nar yawqha yawqha gharduq noeqshaq-eu aqjeq noeqshaq nya. Aqjeq heugar garkawv nae tafler nae maqaer, maqngeur nar yawqha nae ya dzawgeuf gar maqaer, aqjeq noeqshaq nya laer tiqkawv lof-aer aqdir ha dzawgeuf lar-awr nae bofdav laf nya mae yaqnyir deuq-awr, dawqcawq puq ma laer-awq bofdav laf nya-awr tiqtiv laer-awr aqbar khawf sofdav laf nya mae. Nar yawqha nae noeqshaq-eu jeq maqaer, guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq maqaer bofdav laf nya mae yaqnyir deuq de. Teumirnae guiqlanq huiqma laer tiqpov aernaeq mawf mya siq arlawq. Heugar bae nae ghawqmya ghaq ngaq nae jawrnaeq laf mir-eu khawf guiqlanq huiqmya de arlawq. Nar nymrcif aryamq lafkhoer aqdir ha dzawgeuf lar-eu jeq nar, lavsav-euq garkawv, aqjeq-eu lavsav, aqjeq lavsav loq nga laer lawr, yawqha yawfjir lafkhoer nar heugar maqle anr siq khoer dawqshar tiqpov tiqbymr narhaq lar ma arlawq. Shaqtuiq sar nar ngae, nuijeq-anr byaeq-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu Ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Dawqcar hawbymr nar aqdir uqduq tanq arlawq aqyuif aqnyir dawq. Ngar dawqcar hmq-anr ya zaler ngae tiqjawr aqdir ha, Miqyaer-anr ngaer-euq lawr, ngaer-euq ghawqmya ghaq jawr-eu paq lawr aqyuif aqnyir dawq. Tiqpov aqnav laqkhaq caer ngae ngaer-euq maqaer, yawqha shaqzanq maqkeuv ler ngae ngaer-eu ngae lawr aqdir ha. Miqyaer noeqkeuv ngae tiqjawr, Miqyaer maqnoeqkeuv ghawqmya ghaq jawr paq lawr, gar hawnoeq-eu deuq khawfni-eu ngaq-eu gharduq nar, ngar Miqyaer-anr ngaer-euq bawmya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov aqnav shaqzanq maqjav lar ngae-aq, Miqyaer-anr ngaer nae jawrluf nya arlawq aqyuif aqnyir dawq arlawq nar, Miqyaer-anr noeqlar ngae tiqjawr, Miqyaer-awr iqbax sarpyaeq ma, ngar nawq-anr ngaer-euq arlawq. Nar tov lof aerkhof naeq ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr bae nae aerkhof laf-eu nar, aqbur-or laer, ngar nawq-anr maqngaer laer, nawr ngaq-anr ngaer khawf, ngar nawq-anr maqngaer laer aerkhof naeq-eu gar, ngar Miqyaer-anr bae nae yawduir ma-aer gaq nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaer khawfni aqyawf maqngaer naeqlaf-euq mirnae nar, aqdir ha tiqpov navnav irkanr paw jawr deuq lawr nar, tiqpov navnav Miqyaer-anr ngaer-euq jeq jav ma laq nar, iqbax sarpyaeq-awq arlawq. Iqbax sarpyaeq nar Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae arlawq. Miqyaer aqdir ha-anr car tersar narhaq ngae-aer jeq, Miqyaer-anr tersar narhaq ngae, Miqyaer-anr tersar narhaq-awq. Dawqcar ya narhaq ngae tiqjawr arlawr nuima lorbuq ni Miqyaer aqdir ha-anr cawba naeqlaf mae arlawq. Nawr aqjox pyeuf mawf nar khoerjeq-eu dawqcar narhaq-awq arlawq. Nawr nuisar of-eu jeq ya mawf nar nuisar of-eu dawqcar narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar tiqghaq nar nar laqkhaq maqcaer nya arnar ngaeq-aer nar ngaeq-aer dawqcar, laqkhaq maqcaer-eu dawqcar narhaq-a nae ngaeq-aer nar ngaeq-aer bar lawsir-anr gaq anr ir ngar sar lawr, gaq anr ir nya arlawq. Teumirnae nawr laqkhaq caerlar mawf nar, laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu bifnaeq-eu ghaq-euq dawqcar narhaq nar nawr nuisar of-eu jeq za mae arlawq. Teumirnae nawr laqkhaq maqcaer ngae maqaer, laqkhaq caer ngae maqaer, Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer nawq-anr cawba naeq mae arlawq. Nar nawr Dawqcar narhaq ngae lawr, nawr Miqyaer-euq dawqcar narhaq nmr-awr carcar jaceuq nmr ngae, Miqyaer nawq-anr aqjeq aernaeq lef nya. Tiqpov-a nav aqdui ha car jaceuq jaceuq jawr ngae tiqjawr, nuima lafkhoer nae car jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha-anr aqjeq aer nga, dawqtsov dovlof-aer aqdui ha-anr baenae aernaeq lef nya arlawq. Iqnyir deuq lawr, aqdui ha maqmar ti nuima lafkhoer nae nirnir laer jawr nae, sharnoeq-awr nae, car-awr nae jaceuq hawsher iqnyir deuq arlawq. Maqmar ni, maqmar ni Miqyaer-anr taev noeqkeuv-awr nae, dzeurlaf-eu jeq maqaer, maeqhu paw aqjeq ya janr-eu heu taq-awr nae, Miqyaer-euq dawqcar narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr nae aqya car caw ngae tiqjawr maqaer, guiqlanq sharler ngae tiqjawr maqaer, aqyuif aqnyir deuq arlawq, maqmar ni nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr car jaceuq-awr, Yawshawr Saflar-eu ngar nawq-anr heugar aqnan lar-euq heu nawr gar mrnaeq laf. Miqyaer-awr nawr cawba naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur nawr cawba naeqlaf. Miqyaer-awr nawr iqnan aqjeq bi janr mawf nya laer nawr panmaeq naeqlaf laer shar hawsher. Nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq-euq tersar yagaq mae aerlawq. Nar aerkhawf ni-eu, car tae car car nar car nar car car dzeur nar khawf ni-eu, tov taef nga lawr. Aerkhawf ni-eu, aqdui ha car-awr nae nuima lafkhoer nae cardov-awr nae, Miqyaer-anr aernaeq ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar aqdui ha nae jawr-awr Sanqpaq Yeqsur cawba-awr Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq le mae aerlawq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Dawqcar Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae tiqjawr nuima lafkhoer nae marmar dirni shar-awr jaceuq-awq laer lawr nar, aqgar yajawr nae ya jaceuq-eu maqaer, nawr Miqyaer-anr marmar dirlov jaceuq luf ma laq? Nawr Miqyaer-anr marmar dirlov jaceuq luf nar, nawr tiqnan zanqler paq-aer ghae-eu lafsawq ghawq yapov mawr nae, nawr tersar yagaq ngae tiqjawr, or, aqjeq tersar nya laer narhaq le ngae tiqjawr taqzanq ler. Miqyaer nawq-anr baenae cawqcawq taf mawf mirnae mae. Nawr car-awr jaceuq paw khawf ni-eu lafsawq ghawq javlar-awr maqngeur nar khawf ni-eu, Miqyaer nae ngaeqcawq-eu heuzaq-anr mya laf laer khawf ni lawr. Yaerbof gui ngae, iqnan lafkhoer nyiq deuv smq deuv oeq deuv gui laf laer khawf ni-eu, yawqha gharduq เป้าหมาย khoer tanqtaq-awr nae, oeq deuv ngaq deuv gui ngae tiqjawr guijir-eu taef-aer maqngeur-eu, ardanq bae-awr nae gui ngae tiqjawr Miqyaer aqlaf lafkhoer aernaeq-awr gui ngae tiqjawr heugar heu bof heugar heudeuv aqjeq aqdir ha-anr bae maeqnaeq laf nya. Maqngeur nar aqdir ha aqjeq zmr-awr nae zmq-ir nya paq nga. Maqngeur nar aqdir ha yawqha-eu yawqjir khoertav aqjeq cawba nya paq nga. Yawqha-eu mawrdo khoertav aqjeq taf nga laer, Miqyaer aqdir ha-anr aqjeq maeqnaeq laf nga laer dzawgeuf-awr nae, heu aqdir ha gui-eu naeq-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu naeq-aer jawr ngae tiqjawr, Miqyaer nae aryaq zmq hawsher, Miqyaer nae zmq-awr nae aryaq bif ngae tiqjawr, Miqyaer aqdir ha-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq yaerbof heudeuv lafkhoer heughaq aernaeq ir de. Yaerbof heudeuv lafkhoer heu nawr pyaq yawqjir aernaeq ir. Yaerbof heudeuv lafkhoer nawq-anr zaq-anr bi gui haw. Yaerbof heudeuv lafkhoer nawq-anr baenae aernaeq nmr ma laer, nawq-anr baenae aernaeq lar ngae tiqjawr nawr laqkhaq caer-eu jeq jav mae. Nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq heu yaerbof heudeuv nae nawr yurgeuf-eu nya-eu Miqyaer-euq lafsawq khawf ngeur mae aerlawq. Teumirnae aqdir ha irkanr paw jawr-eu deuq uqshawq paw turlar ngae maqaer, maqngeur nar khawf ni uqcif paw yufler ngae maqaer, guiqlanq shar nmr ma laq? Guiqlanq shar ngae tiqjawr nawr shar ghaq-anr nae yufkav-aer laq? Ngar yawbae guiqlanq shar-eu garkawv nae lawr, ngar nuima paer ngae lawr, aqjox lawr shar ngaq nar, Aqda Miqyaer-awq laer-euq, Aqda Miqyaer-awq laer ngar aqnymr cif yufkav gar nawr cawba naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma laer heulof shar taef aqyuif aqnyir deuq. Nar nuima paer ngae lawr dzeurlaf ngae, or, ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae heulof shar nar, Miqyaer ngaq-anr narhaq naeqlaf mae laq le laer par noeq lar nya siq-a lawr. Nar ngar laqkhaq caer ngae nar, ghawqmyanrni shar jawr nae aryaq nmr dawq mir-a. Dawq-awr nae Miqyaer ngaq-anr bae nae tiqpov nav ngaq-anr nuishar of-eu jeq bifnaeq mir-a. Aerkhawf nuima paer ngae-aer jeq arzaq maqyuf mawf nya khoer, nuima paer khoerghaq-anr nae paer-ir ngae tiqjawr, heughaq-anr nae paer laf ngae tiqjawr, zaq-anr nae yangaeq cawq-awr nae coeq dav-eu jav-eu khoer lawr, laftav paw khawf le gor nya paq-aer ghae, lafov paw khawf yajanr paq-aer ghae, nar nuima paer khoer lawr zaq-anr nae khawf ni-eu, heulof-aer garkawv jav-awr nae nuima paer-eu khoer yawqha-eu nuima-anr maqghaqler-eu baqdanae, maqngeur nar-aq gardzaq garkawv yawqha yawqjir jav-eu baqdanae nuima paer nar, yufkav le ngae, Aqda Miqyaer-awr yufkav ma le, nawr jawr nae hawsav naeqlaf, Yeqsur mir-eu guiqlanq shar ma. Nar, gayuf-awr yufkav-awr tov taef mir-a. Aqyuif aqnyir deuq nuima paer ngae khoer ngae ba ngaq ha dzeurlaf ngae lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae aer lawq. Aqyuif aqnyir deuq, heugar jawr irkanr paw jawr-eu jawr-eu tsawrhaq khawf gaq mae de. Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer yawqha yawqha aerkhof-a lawq. Miqyaer ngaq-anr gaq mae aer lawq. Miqyaer irkanr paw jawr-eu tsawrhaq khawf gaq mae de. Miqyaer nawr pyaq yawqjir khawf gaq mae. Miqyaer yawqghaq navluf-anr gaq mae. Miqyaer heughaq-anr gaq dzaeq-eu laer maqbaw-aq. Miqyaer ngaq-anr gaq dzaeq laer khawf maqbaw-aq. Miqyaer nawq-anr gaq dzaeq laer khawf maqbaw-aq. Miqyaer yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer gaq-awr, yawqghaq navluf nae tiqkawv lof-aer cawqcawq mawf mae. Miqyaer nawq-anr baenae lar-or yawqshawq navluf kawv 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 laer kawv nmr-awr nae, Miqyaer-anr tanqsar-eu de. Miqyaer nawq-anr cawba nya mae laer yawqjawr navluf, ngar nawq-anr cawba nya ma laer yawqjawr navluf aqdir ha bae aernaeq luf mae. Nawr yawqjawr navluf uqshawq tuvlar ngae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof sher. Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-awq, dzaq-eu dawr-eu jeq jav-eu heu, iqnan lafkhoer yashaq-awr nae yazanq khawf ni-eu, dzaq-eu dawr-eu jeq jav-awr, uqyar jav-awr, yawqha nymr yawqha ya jav-awr, yawqha zaq nae yajawr, yawqha yawqjir nae yajawr heu, Miqyaer nan-anr nae guiqlanq huiqkhof-awr sher. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq mae. Yawqha zaq jawrshar dov-eu mirnae khawf guiqlanq huiq, yawqha jawrshar dov mirnae khawf guiqlanq huiq, yawqha nymr jav mirnae khawf guiqlanq huiq, yawqha yadzaq kuir yadzaq daef mirnae khawf guiqlanq huiqkhof naeq sher. Miqyaer baenae, Miqyaer-awr guiqlanq huiq ma. Ngaq heugar heujeq ya jav-eu mirnae, yawmuiq jeq javlar ngae taef guiqlanq huiqkhof nya maqngeur. Yawqha jav-eu gar nae guiqlanq huiqkhof nya-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq-euq lof-aer, yawqha aqjeq jav-eu laer khoer hmq-anr guiqlanq huiqkhof nya-awq arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawqha irsaq saq nya laer guiqlanq maqhuiq khof nya, ngar irsaq saq-aer ngar uqjir nymr nae tsovtaq-iq siq laer taef maqngeur lawr. Guiqlanq huiq khof nya-awr ngar mirtsaq khoertav yadaef-eu heu guiqlanq huiq ma, yawqha nymr yajawr heu guiqlanq huiq ma, yawqha zaq jawr-eu guiqlanq huiq ma laer nawr guiqlanq huiq khof naeq-awq arlawq. Nawr-anr nae guiqlanq huiq-awq arlawq. Nar Miqyaer nawq-anr baenae guiqlanq bifnaeq mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqnymrcif aryamq lafkhoer heugar baenae hawnmq-eu tsawrhaq khawf guiqlanq maqma de. Aqnymrcif ngaq nar nuima laer taef maqngeur, lavsav-eu, yawqha yawfjir lavsav-eu, yawqha mawrdawr lavsav-eu, yawqha jawr-eu cawqcawq, uqjeq เพื่อนบ้าน laer nga, เพื่อนบ้าน deuq nae jawr-eu nae lavsav-eu maqaer, yawqha zaq-eu lavsav-eu jeq maqaer nae tafler nae, irkanr paw jawr deuq nae cawqcawq taflar-eu jeq pyeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Heugar maqanr ler siq khoer yawqha navluf nae guiqlanq shar ma arlawq. Miqyaer aqdir haq-anr baenae toeqciv naeqlaf taef-a arlawq. Heugar baenae aqya dzawgeuf ngae tiqjawr arlawq. Aqda Miqyaer-awr nawq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqma aqnymrcif aryamq lafkhoer yaerdawq nar-awr nae sardawq-eu aryamq-anr baenae tiqmir irkanr paw jawr deuq nae ya cawq ya cawq taflar-awr yamawr dzoerlar-euq mirnae khawf guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-awr aqnymrcif ngaq ha lavsav-eu garkawv-awr nae yawqha yawfjir maqaer, yawqha mawrdo maqaer, yawqha zaq-eu maqaer, yawqha nae nymrjir cawqcawq taf nae jawr-eu deuq-anr maqaer, ya cawq taf ngae tiqjawr Miqyaer-awr nawr aqjeq maeqmawf-eu le laer aqyawf-anr baenae nuima lafkhoer toeqciv naeq siq. Irkanr paw jawr-eu nuima lafkhoer tsawrhaq-anr khawf ni-eu toeqciv naeqlaf siq. Nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqyawf ha nae dzeurlaf ngae maq lavsav nya-euq maqaer, aqnymr lavsav mawf-eu jeq maqaer, nawr aqyawf-anr toeqmaeq naeqlaf siq. Ngaq ha ya dzawgeuf ngae tiqjawr, nawr ngaq ha-anr guiqlanq bifnaeq laf siq. Aqda Miqyaer-awr aqbur ya irkanr paw deuq nae cawq ya cawq taf ngae maqaer, nawq-anr nae oe tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf siq laer shar jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-awr haeq nawq muiq yawshawr saflar nymrcif aryamq lafkhoer jawr nae nawr gar bimr le ma. Aqda Miqyaer-awr nawq-anr baenae pyaeq-awr nae nawr gar bimr ngae tiqjawr nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq nawr mr mae laer jan ma. Ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer irkanr paw jawr nae hawnmq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav maqaer, nawr aqyawfmaf-anr bimr mawf-eu jeq nawr mrnaeq-awq. Aqda Miqyaer-awr nawr tsaqlar ngae nawr mrnaeq mae laer jan ma. Aqda Miqyaer-awr nawq muiq yawshawr saflar jawr nae nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae mrnaeq-awr nae nawq-anr baenae cawqcawq taf-eu heu myav maqtser myav dzaeqlar-awr nae aqnymrcif aryamq lafkhoer nawr jawr nae ngaq-anr baenae ardanqbae garcae arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghae-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aerlawq, aqnymrcif nar, ngaq nae nuima lavsav-eu garkawv-awr nae tiqkawv lof-aer leqdav kar-eu arlawq, yawnyir deuq arlawq. Yeqsur Kali aqdir ha-anr baenae aqlaf cawqja nmr mae. Nawr nawq-eu nuima bi lavsav mawf-eu jeq nawr Yeqsur Kali-anr bifnaeq peuq ma laq? Nawr tiqghaq-anr baenae maqaer naeq peuq-eu maq lavsav nya-euq garkawv nawr Yeqsur Kali-anr bipeuq ma laq? Nawq nae nuima lafkhoer jur uiq taq-euq maqngeur nar dzeurlaf ngae taef-aer jav-eu maq lavsav nya-eu khoer, nuima lafkhoer taef-aer piqnmq-awr nae noeqdov lar-eu aqmyan khawfni noeqdov lar-eu khoer, Miqyaer nae bi yurdzae peuq ma laq? Aqda Miqyaer bae nae bifnaeq peuq ma laq? Yeqsur Kali nae bi tsiqshawr peuq ma laq? Aqnyir deuq arlawq. Teumirnae tiqpov paer aernaeq naeq mawfnya siq. Nawq nae janrlaf-eu jeq nae garkawv maq lavsav nya-euq khoer, nawr Yeqsur Kali nae bi lavshawr mawf mir-a laq? Bi bidzae mawf mir-a laq? Nawq nae aqnymr nawq-eu garkawv maq lavsav nya-euq khoer, aqmyanluf nawq nae nawq-eu nuima-anr noeqdov lar-awr, nawq-eu nan-anr nae heu hmq bae nae irkhof nar laqkhaq maqcaer-eu heu, Yeqsur Kali-anr bif peuq ma laq? Bif peuq ma laq? Maqbif peuq-eu tsawrhaq jawr nar, aqnymr tseq aryamq lafkhoer nawr bif peuq-awq. Yeqsur Kali tiqghaq taef mae. Aqdui ha-anr bae nae cawba nya-awr, yawqjeq navluf lavsav nya-awr, yawqjeq navluf cawba nya-eu Sanqpaq Yeqsur tiqghaq jawr taef mae. Teumirnae, nawq nae maqbif peuq-awr nae janrlaf ngae, yur uiq taq-eu gardzaq garkawv tif nyiq smr tser keuvni, nyiq tser keuvni, smq tser keuvni, oeq tser tiq yar armyavni jir uiq taq-eu heu, nawr yawkeuv mir-a laq? Yawkeuv nar, Miqyaer nawq-anr aqlaf cawqja nmq mae. Aqlaf cawqja nmq-awr, Miqyaer aer-eu, ngar jawrgar haerlaf-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar jawrgar haerlaf-awq. Nawq-euq maq lavsav nya-eu, nawq nae jur uiq taq-eu nuima lafkhoer anr-eu janrlaf paw aqmyan noeqdov lar-eu heu, ngar jawrgar haerlaf-awq. Aqlaf cawqja nmq-awr bifluf ngae tiqjawr, nawr bif peuq ma laq? Nawq-eu gardzaq garkawv maq lavsav nya-eu, nawr Miqyaer-anr tsafgaq naeq peuq ma laq? Nawr Miqyaer-anr bif peuq naeq-awq. Miqyaer aqmyanluf nawq-anr bae nae aqlaf cawqja nmq-awr sharnmq mae. Miqyaer nawq-anr dawqnmq mae. Nawr Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer-anr bifjir-awq. Tsawrhaqzaq-anr bifjir nae-aq, tiqpov navnav-aq, lavsav-eu jeq khoer maqjir-a. Tsawrhaqzaq-anr bif ngae, lavsav-eu jeq khoer jav yaf-a siq. Aerkhawf, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr bif-awr laf cawqja-awr nae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr aqlaf cawqja-awr nae sharluf ngae, nawr bifnmq ma laq? Nawr tanqshar nmq ma laq? Nawr Miqyaer-anr sharnmq-eu jeq-anr bif peuq ma laq? Nawr, nawq-eu mawrdo lafkhoer shaqzanq javnmq-eu maqbif peuq-eu Miqyaer-or laer maqkur peuq-eu heu aqjeq javnmq nya. Yawqha nuima lafkhoer sharsawr hawsher-eu aqnyir deuq aqjeq javluf nya. Ghawqmya jeq lafkhoer aqdui ha nuima lafkhoer tsawrhaqzaq yawdaef daef ngae ghawqmya jeq yawqha yawqjir bawlar nar dzaeq ghawqmya jeq gardzaq garkawv heu yashawq javlar mae. Nar-aq nawr Miqyaer nae cawqcawq taf-awr nae Miqyaer nae arsaq smq ngae, Miqyaer-anr bifnaeq peuq-awq. Miqyaer nawq-anr aqlaf cawqja-awr nae sharnmq ngae tiqjawr, nawq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq laf-eu mae. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaeq ghoeq tser laer nawq nae garkawv jav-eu yawqjeq navluf, nawq nae nuima narnmq-eu tiqjawr jeq navluf, nawq nae maq lavsav nya-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nawq-anr sharnmq ngae nawr bif peuq-awq. Yeqsur Kali aqdui ha-anr bae nae lafyaq khoertav kaqsir jir-euq khoer, aqdui ha mawrdo shawrlar-euq ma. Miqyaer-euq dawqpae yawqghaq navluf shawrlar-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr bif peuq nar, Miqyaer ghaqler jir-euq mirnae, Yeqsur Kali ghaqler jir mir Yeqsur Kali nawq-anr cawba naeq mae. Yeqsur Kali yawqjeq navluf ghaqler jir mae. Nar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, tsawrhaqzaq lof daefle-awr yawqjeq navluf yatanq puq yatanq mawr ngae nae saqdaq nae lawqhaw gar yadaq nargawr yawqjeq nav yawqjeq navluf Yeqsur Kali damq jir mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae, Miqyaer aqdui ha-anr bae nae ghawqshaq gaq-awr aqdui ha iqbax yaq pyeuf mirnae ghawqshaq gaq-awr, aqdui ha Miqyaer nae-aer cawqmaq cawqtaf ler nya mirnae iqbaxzaq mirnae aerkhawf ni Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq mir Yeqsur Kali bi kamq shir le mae. Yeqsur Kali heu aqdui ha-anr Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu larghov pyeuf nga laer aqdui ha ya dzawgeuf-eu saqlaq lof ardzae nae maeqnaeq laf-eu jawrlaf-eu jawr-awr bae nae aqdui ha-anr maeqnaeq laf mae lawr. Miqyaer Yeqsur Kali aqdui ha, Miqyaer Yeqsur Kali, Yeqsur Kali nar yawqjeq navluf ghaqler jir-euq mirnae aqdui ha Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr Miqyaer nae-aer cawqcawq tafler nya-eu dzeur-eu aqdui ha dzeurlaf ngae iqbaxzaq pyeuf ma. Aerkhawf ni-eu Miqyaer Yeqsur Kali bi oeka-awr, Yeqsur Kali yawqjeq nav shir deuv jir-awr ghaqler ghaq pyeuf mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq tafler nya nar, Yeqsur Kali-anr ya hageuf-awr, lar-or khoer lawr, lar-or khoer tiqkawv lof-aer cawqcawq taf nya lar nga. Yeqsur Kali naeq-aer le-anr nya lar, Yeqsur Kali Miqyaer naeq-aer cawqcawq tafler nya lar. Nawr Yeqsur Kali-anr anaeq peuq ma laq? Nawr Yeqsur Kali-anr maqanaeq peuq nar, nawq nae dzawrlaf-eu jeq, nuima nar-eu jeq maqaer, maq lavsav nya-eu jeq maqaer, maqngeur nar, dzeurlaf ngae-eu heujeq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr nuima maqshar-eu nya ler laer lawr. Ngar aqnymr cif nar lawr, ภาษาไทย pawnae khawfni bof laf-aer lawr, tiqghaq navnav kaqdawq maqgeu nya-eu tsawrhaq hawnmq nar khawfni-eu aqnymr cif nar, ไทย dawq nae khawf bof laf nar, yaerbof nar khawfni-eu, aqkaq-eu yaerbof mae-aer lawr. Teumirnae aqkaq pawnae khawf hawnya, ไทย pawnae khawfni hawnya mae. Aqnymr cif aryamq lafkhoer nar, yawqha nav nae cawq ya cawq taf mirnae khawf laqkhaq caer mir-a nar, ภาษาไทย gui nya tsawrhaq jawr nar khawf gui caw ghae nya mae-aer lawr. Tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr Miqyaer dawq dzawgeuf kar-eu lawr, yaqnyir deuq-a lawr. การบำบัดรักษาของพระเจ้า Miqyaer nae aqdir ha-anr lavsav naeqlaf-eu, Miqyaer nae aqdir ha-anr lavsav naeqlaf-eu, aqjox lavsav naeqlaf nga yaqnyir deuq. Aqdir ha tiqkawv lof dzawgeuf le ma. Nawr sharnoeq taq le. Nawq nae nuima nar-eu dzeurlaf ngae nar-eu maqaer, aqnymr nae nar-eu maqaer, nawr gardzaq garkawv maqsanq nya-eu jeq maqaer, dzeurlaf ngae nae yur uiq taq-eu maqaer, maqngeur nar aqnymr yur uiq taq-awr nae maqsanq nya-eu jeq maqaer, Yeqsur Kali nawq-anr lavsanq naeq mae. Yeqsur Kali nawq-anr cawba nya mae. Nawr Yeqsur Kali-anr bifnaeq-awr lawq, yaqnyir deuq-awr lawq. Teumirnae aqnymr cif การบำบัดรักษาของพระเจ้า Miqyaer aqdir ha-anr lavsav taqnya-eu Miqyaer heugar hmq-anr nae dzawgeuf-ir ma-awr lawq, yaqnyir deuq-awr lawq. Nyiq Gawrliqtu deuvma smr deuv yaq 16 hawr nae 18 lafkhoer aqdir ha-anr aqjox-aer naeq mawf nga aernar, aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-eu jawr paw of lar-awr nae daeqkaq taq-euq saqpar khoer yurdzae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu gar jawr-eu ngeur nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf-eu myavpyawq saqpar maqya daeqkaq ni pyawq haw hawr-eu hawluf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawluf-eu heugar ghawqmya hmq ghawqmya-eu khoerjeq dov-ir ngaq lawr, yaqnyir deuq. Teumirnae ngar พระคัมภีร์ heu hmq gui jir mawf nya-ar lawq. Nyiq Gawrliqtu deuvma smr deuv yaq 16 hawr nae 18 lafkhoer iqbax sarpyaeq ma-ar lawq, maqmawr jir lar nga. Teumirnae ngar heugar baenae muiqteuq baenae haw-awr nae gui jir ma-ar lawq. 18 lafkhoer aqjeq laer aertaq nga aernar, aqdui yawqghaq navluf-eu myavpyawq-euq saqpar maqdaeqkaq ni pyawq haw hawluf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawluf-eu ma. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dovlarni, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-euq baqdanae yawshaef khanqsaer tiqtiv shar-aer tiqtiv jav dzaeqlar luf-eu ma. Nyiq Gawrliqtu deuvma smr deuv yaq 16 hawr nae 18 lafkhoer aqdir ha-anr baenae yawduima-aer zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf nga-ar lawq. Miqyaer aer-eu, aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur jawr-eu paw of lar nae daeqkaq taq-eu saqpar khawf yurdzae mae. Nawr aqjeq saqpar nae bi daeqkaq taq-aer, saqpar yawnav saqpar yawner daeqkaq taq-eu, maqmuiq jeq nae daeqkaq taq-eu, gardzaq garkawv maqsawq nya-eu jeq-eu saqpar bi daeqkaq taq-eu, myavnuiv bae bi daeqkaq-eu, saqpar daeqkaq nar nawmaf saqpar yawcuini ghae-eu nawq-eu myavnuiv-anr bae nae daeqkaq lar hawsher. Maqmawr lar, maqmawr lar tiqjeq. Saqpar nae daeqkaq taq-eu yawhmq yawghaq narluf maqmawr lar. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Yeqsur jawrgar of lar-awr nae daeqkaq taq-eu saqpar yurdzae naeq ma laer aertaq nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur jawrgar of ler ma laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf mawf mir-a laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf mawf nar, nymr-anr guiqlanq shar-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf nya mae. Hawr nae, nawr dzeurlaf ngae aqjeq saqpar nae bi daeqkaq taq-iq, saqpar khoer hmq bi yurdzae mawf mir-a laq? Nawr yawner-euq saqpar, saqyeuq-eu saqpar, yawnav-eu saqpar, gardzaq garkawv maqsanq nya-eu saqpar maqngeur nar khawf ni-eu, nuima nar-eu saqpar yawqha yawqzir nae caedzaq-eu saqpar nae bi daeqkaq taq ma laq. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae bi yurdzae mawf mya laq? Ngaq gharduq nar bi yurdzae mawf mya. Irkanr paw jawr deuq lawr, nawq-eu saqpar teu bi yurdzae mawf mya laq? Nawq-anr bae daeqkaq taq-eu heu nawr mawrlar mya laq? Maqmawrlar ya. Teumirnae nawr bi yurdzae mawf nar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar jawrgar lar-awq. Ngar yurdzae naeq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, shawrjaev ni ghae-eu Miqyaer, muiq-eu saflar pyeuf-eu Miqyaer, yawqjeq navluf mrnya sharnya-awr yawqjeq navluf aqdir ha-anr cawba nya-eu Miqyaer, aqdir ha saqpar bidzae nya-eu Miqyaer, saqpar maqmuiq-eu saqpar yawqha-anr tafler-awr nae gardzaq garkawv maqsanq nya-eu saqpar, yawqha yawqjir tafler-awr nae maqsanq nya-eu saqpar maqaer, maqngeur nar aqjeq saqpar khawf aqnyir aqyuif nyir deuq, nawr bi yurdzae mawf mya laq? Bi yurdzae mawf nar Sanqpaq Yeqsur jawr paw ghoflar-awq laer ghaq bimawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur sanqsar-awq. Sanqpaq Yeqsur yawshawr saqpar yawpyur yawshawr tsawrhaq mirnae, yawshawr-eu Sanqpaq mirnae yurdzae jir nya mae. Nawr bi yurdzae mawf nar Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghoflar-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar hageuf, aqgeu gar jawr-eu ngeur nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav mae. Yawduima tsawrhaq myaq nga bae, yawduima-ir zaler nya. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu gar jawr-eu ngeur nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav mae jeq nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur nawr, Sanqpaq Yeqsur laer shar nar, Sanqpaq Yeqsur laer guiqlanq shar nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav mae. Nawr buq-ir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr cawba naeq-eu mae. Nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqaer, cawba naeqlaf nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqgeu gar jawr-eu nar, buq-ir-eu jeq jav mae. Nawr buq-ir mawf mir-a. Nawr geugar mirtsaq khoertav jawr-eu gar nae buq-ir-eu taef maqngeur. Tiqzir zir le-eu khoergar mq khoertav yajawr ngae tiqjawr, nawr buq-ir-eu nae Miqyaer nae jawrmawf-awr laqkhaq tiq caer tavni mq khoertav Sanqpaq Yeqsur nae jawrler mawf mir-a laq. Teumirnae mirtsaq khoertav daef ngae, aqdir ha saftif yataq-awr, Miqyaer-euq yaerbof yagui-awr, Miqyaer ya hageuf-awr, Yeqsur Kali ya hageuf-awr nae yadaef nga arlawq. Nawr Yeqsur Kali nae jawrler mawf nar, Yeqsur Kali nae ya hageuf-eu mae. Nawr Yeqsur Kali nae maqjawrler mawf nya laq? Yeqsur Kali-aq yawmuiq-a le, yawmuiq deuq taef-aer jav-a. Yeqsur Kali nae maeqnaeq taq-euq aqdir ha-anr baenae mirtsaq khoertav aqyawf jawrle ngae tiqjawr aqyawf nae janrmaeq naeqlaf-eu, yawf nae maeqnaeq laf-eu, ircuf shawr-eu maqaer, Yeqsur hageuf-eu maqaer, Jarlif gui-eu maqaer, Miqyaer nae cawqcawq taf maqaer, aqyawf maeqnaeq jir yaf mae. Teumirnae nawr Yeqsur Kali nae jawrler mawf mir-a laq? Ngaq nae narhaq-eu dawq nawr yawqha narhaq sher. Ngar Yeqsur Kali nae jawrler mawf mir-a laq? Ngar Yeqsur Kali nae jawrler mawf mir-a laq? Ngar Yeqsur Kali nae jawrler mawf mir-a laer lawr. Yeqsur Kali nae aernaeq-awq. Yeqsur aernaeq-awq, ngar nawq nae jawrler mawf mir-a. Nawr ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Ngaq nae iqbax maqpyaeq coer-eu jeq maqaer, ngaq nae janrlaf ngae heugar heu nawq-anr maqbifnaeq peuq-eu jeq maqaer, ngar nawq-anr bifnaeq ma. Ngar bifnaeq ma, Yeqsur-or laer Yeqsur Kali-anr aernaeq hawsher. Yeqsur Kali nawq-anr zanqler paq-aer ghae jeq janrnaeq mae lawq. Nar teumirnae aqdui yawqghaq navluf myavpyawq-anr saqpar maqpar daeqkaq ni pyawq haw hawluf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawluf-eu ma. 18 lafkhoer khawf zanqler paq ghae-eu Yeqsur aqdir ha-anr aernaeq-eu, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durlarni, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-anr baqdanae yawshaef khanqsaer tiqtiv sar tiqtiv jav dzaeqlar-euq ma. Arlawq, yawnyir deuq arlawq, aqdir ha Sanqpaq Yeqsur saevdzeuf-anr durler ni, nawr nae Yeqsur nae cawq ya cawq taf-awr, nawr nae yaerbof heu yagui-awr, nawr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu aqjeq aer nga. Miqyaer nae cawqcawq taf-eu maqaer, Miqyaer nae guiqlanq shar-eu maqaer, jawrnan ngae nan Miqyaer nae aryamq smq ler maqaer, nawr nae Miqyaer nae ya cawqcawq taf nga. Nar, heulof-aer janr nae heulof ngae, saevdzeuf heu Miqyaer-euq saevdzeuf heu durlar nga. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aqjeq aertaq la? Aqjeq cawba nya nga la? Aqdir ha-anr baenae aqjeq bi aer geufmawf nga la? Yeqsur Kali aqdir ha-anr baenae cawba nmq mir-a la? Maqngeur nar, yawqha gharduq cawba nya-a la laer, aqdir ha-anr baenae dzawgeuf-eu jeq ghawqmya jeq anr-a lawq. Yaerbof lafkhoer aer ngae tiqjawr, teumirnae nawr yaerbof aryamq zmq-awr gui hawsher. Sanqpaq Yeqsur tav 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 laer nawq nae geufmawf-eu jeq yamq tsaqlar ngae nawq-anr baenae peumaeq naeq mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar arbar heubar baenae yaw-aer zaler-eu tiqbar pyeuf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Ngar laqkhaq maqtser-awr nae nuisar maqof ngae tiqjawr, ngar noeqshaq-eu jeq jav ngae tiqjawr, Miqyaer ngar aqlaf pyaeq cuf-awr nae hawqshar shaq-aer nae uqduq ga mof-awr nae jawrluf ngae tiqjawr, ngaq-anr narhaq jawr nae, ngaq-anr maeqshi jawr nae, ngaq-anr gardzer jawr nae, ngaq-anr cawba nuf mae. Ngar aqyawf-anr baenae Yeqsur-eu laer kur ngae tiqjawr, ngaq-euq bawrdo baenae aqlaf bafdav le-awr aqbur-eu laer aernaeq laf mae. Nar cawba nuf ma de laer aqmyan khawfni lawr. Gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, nawq-eu gardzaq garkawv teu-aq, ngaq-euq navtav maqhuiqdzae-a laer ngaq-anr bae aernaeq laf mae. Nawq-eu gardzaq garkawv arnav huiq khawf-a ngir, Yeqsur Kali huiqdzaeq mae. Sanqpaq Miqyaer huiqdzaeq mae. Nawr Yeqsur Kali-anr Sanqpaq Miqyaer-anr hageuf janr-eu nar, Yeqsur Kali Sanqpaq Miqyaer nawq-anr cawba mae. Ngaq-euq gardzaq garkawv arhuiq huiq khawf-a ngir, Yeqsur ngaq-anr cawba nuf mae. Ngar Yeqsur Kali-anr kur-awr nae, Yeqsur Kali-anr bae aernaeq ngae tiqjawr, ngaq-euq gardzaq garkawv heulof nya le. Ngaq iqnan zaq nae ya hawsav-euq heu, maqhawsav nya gar dur nya. Maqngeur nar khawfni zaq nae heu nuima pyaer-euq heu, iqbax sarpyaeq ma. Yasiq caer ghaq-anr bae hawsav-euq heu ngaq-anr bae nae, arlawr doer doer lar ler mir-a, hawqnyoer jawr-eu heu arlawr lawr Aqda Miqyaer-awr hawqnyoer pyeuf-ir keuvlar mir-a laer aerkhawfni lawr. Yeqsur Kali ngaq-anr bae nae, nawq-anr guiqlanq bif ma, ngar nawq-anr cawba naeq ma. Nawq nae ya mr ya shar-eu jeq dawqtawvluf nawr tsawrhaqzaq-anr mrnaeq maqngeur-a, nawr ngaq-anr mrnaeq luf mae laer ngaq-anr bae nae aernaeq luf mae. Teumirnae ngar shaqzanq-awr nae laqkhaq maqtser-awr nae uqduq tanqmof-awr nae jawrluf ngae tiqjawr, arbar heubar bae nae noeqmawr lar nya. Miqyaer ngaq-euq maeqshi jawrluf-awr, ngaq-euq gardzer jawrluf-awr, ngaq-euq narhaq jawrluf-awr, ngaq-euq tiqjawq jawrluf-awr, ngaq-anr cawba nuf-awr, ngaq-anr aqlaf bafdav-awr nae cawba nuf mae laer ngar jan lafkhoer, ngar iqnan keuvni Miqyaer-anr gar mrnya heu-aq, Yeqsur Kali ngaq-anr cawba naeq-awr, ngaq-euq daefzir khoertav aqmyanluf yawshuif shuif laer ghae-eu ghaq bifnaeq laf mae. Aqjeq mirnae aernar, maqawq nya aqyuif aqnyir deuq-awr, EBS armq ho jawrle deuq beu siqnya nga lawr. Ngaq hawrkawv paw jawr nae hawqnyoer jawr nae cawba luf-awr nae, Miqyaer-euq gar heu hawrkawv paw jawr nga laer-aq, Miqyaer ngaq-anr bae nae lafsawq bifnaeq-euq mirnae, ngar lafsawq heu zmq-awr nae Miqyaer-euq gar yawshaef khanqsaer bya-aer nyani, Miqyaer-euq gar mrluf ma arlawq. Nar, maqawq nya, heugar zaq siq caer ghaq jawr nae, yaerbof jawryaf jawr nae hawsav nuf-eu heu, hawr nae cawrnar tir jawr nae hawqnyoer ya janrnaeq-eu heu maqawq nya. Aqjeq mirnae aernar, nuinoeq khawf ya zmq-awr nae, hawqnyoer khawf ya saq-awr nae, ghawqmya jeq ya mr ya shar-eu heu, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu heu tiqpov navnav ngaeq lar nya. Aqda Miqyaer-or laer ngar hawqdoer doer laer mir-a laer heugar heu mr-euq mirnae, heujeq heujeq yaq-awr hawsav hawqnyoer janr-euq mirnae daeqlaef daeqlaef jawr nae lawr. Marmar dir nar, Miqyaer aqdir ha ghaq yawshuif shuif laer ghae-eu tiqnan sar tiqnan bifnaeq luf-eu mae. Aerkhawfni aqdir ha gar taef daeqlaef daeqlaef-awr, iqnan arduq khaeq-ir-euq mirnae hawqdoer doer nya. Maqngeur nar, iqnan yarmof mof-ir mirnae, nuisiq ka-ir mirnae, kavtaef ka-ir-euq mirnae, lawrbawq ceuv-ir-euq mirnae hawqdoer doer nya. Aqda Miqyaer-or laer lawr. Ngar nawq nae yaerbof maqgeu ni, nawq nae cawq maqcawq taf ni tiqhaeq nav nya maer laq laer dawq maqngeur lawr. Aerkhawfni-eu, tsawrhaqzaq lawnmr-aq lawr, tiqpov navnav Miqyaer-anr dzeur-ir-awr nae, Miqyaer-anr byaerdzae-awr nae, Yeqsur Kali-anr byaerdzae-awr nae, yawqha taef daefluf ngae tiqjawr, or, ngaq-euq heugar Yeqsur Kali-anr cawq maqcawq taf ngae tiqjawr, aqjeq shaqyeuq keuvle gar dur-a ler heu laer lawr. Aqjeq nuima nar-eu maqngeur nar, nuima suqsaq lar-eu taef maeqhu paw le dav ngae, gardzaq garkawv taef jav gar dur-a ler heu laer lawr. Aerkhawfni Miqyaer nae aryamq zmq-anr guiqlanq shar caw naeq ngae tiqjawr, yawqha nae guiqlanq shar caw mawf-eu jeq nawr bofdov taq sher. Nawr nawq-euq yawqjeq garkawv guiqlanq shar caw mawf mir-a laf. Aqjeq-eu, aqjeq garkawv shar caw nmr-aer boftov taq-awq. Nawr nawqma aqma aqda garkawv shar caw nmr-eu laf, aqjeq garkawv shar caw nmr-aer nawr bofdov taq-awq. Shar caw janr ma laf. Nawr saqlaq-eu baenae guiqlanq shar caw nmr laf, aqjeq garkawv ya shar caw nmr nga. Yawqha-eu muqbar-anr yawqha pu lafkhoer aqjeq ya shar caw nga, nawr bofdov taq-awr iqnan lafkhoer shar caw ma laf, shar caw ma laf laer, yawqha-anr baenae binoeq ler-eu gharduq nawr iqnan shar caw ma laf, heujeq shar caw ma laf, heu hmq-anr shar caw ma, yawqha saqlaq, yawqha yawfjir, yawqha zaq, yawqha pyaqyaq, yawqha yawqha, nawr shar caw nmr ma laf. Shar caw sher, bofdov taq, bofdov taq, bofdov taq, iqnan shar caw nga, iqnan maqshar caw nga laer bala arsiq lafkhoer noeqlar nga. Or, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu heumyav nan cawqtaf taef-a laf ler heu laer lawr. Miqyaer-euq iqbax sarpyaeq ma iqnan heumyav taef-aer cawqcawq taf nae ya cawqtaq mirnae ngar heugar gar hawqdoer mr doer-awr nae zaq nae hawsav mir hawqdoer doer nya, hawqnyoer janr mir hawqdoer doer nya laer daeqlaef daeqlaef jawr nae nawq nae cawq maqcawq taf mir-aer iqbax sarpyaeq ma laer lawr. Nar teumirnae Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae nar pyaeqnaeq laf mae. Aerkhawf ni aqdir ha khawf ni-eu Heunav maqtser yalaejae nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer nae cawqcawq taf-eu khoer lawr, Miqyaer nae cawqcawq taf nar gardzaq garkawv khoer shawq nya nya. Aqda Miqyaer aqdui ha-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf-euq mirnae aer lawr nar, ngaq ghawqshar shar ni jawrluf-eu tiq ghaq navnav jawr ma laf, irkanr paw jawr deuq ghawqshar shar ni jawrluf ngae, Miqyaer nawq-eu tiqjawq jawr nae cawba naeqlaf luf mae. Nawr Miqyaer kur-awq aer lawr nar, 2 โครินธ์ บทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 18 ภาษาไทย nae maqter gui ma aer lawr. แต่ถ้าใครหันมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ้าคลุมนั้นก็จะถูกเปิดออก องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหน เสรีภาพก็อยู่ที่นั่น แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นอันดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ Uqshoe banae urjeq nyiq Gawrliqtu deuvma 3 deuv yawq 16 18 lafkhoer aqkaq pawnae guijanr maqlawr. Heu nar ภาษาไทย nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. ภาษาไทย nar, heugar baenae ภาษาไทย, ภาษา aqkaq maqgui nya-eu tsawrhaq jawr nar khawfni, aqkaq dawq maqgui nya-eu tsawrhaq jawr nar khawfni, ภาษาไทย nae dzawgeuf nya mae aer lawr. Miqyaer aqdui ha nae aqmyanluf jawrluf ma laer saqpar heu nawq nae daeqkaq taq-eu saqpar nuima maqsar-eu daeqpar maqaer, Miqyaer nae cawqcawq taf-awr nae Miqyaer jawrpaw ghoflar nar Miqyaer biqdzae naeq ma laer aqdui ha aernaeq taq-eu jeq pyeuf nga aer lawr. Nar, heugar heu nar lawr, aqdui ha dzawgeuf gar le-anr ma. Miqyaer nae bi lavsav mawf nar aqdui ha yawqha yawqha aqjeq ya janr la? Miqyaer-eu janr-eu jeq aqjeq la? Yawqha yawqha khawf aqjeq ya cawba la laer aqdui ha dzawgeuf ler-eu jeq pyeuf ma. Heu nar ภาษาไทย nga aer lawr. ส่วนที่เราต้องทำ หนึ่ง ขอให้พระเจ้าเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่สร้างผลลบให้กับเรา Dzeurlaf-eu jeq-anr guiqlanq shar ngae lawr, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, ngaq nae dzeurlaf-eu jeq-anr maqmuiq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, maq lavsav nya-eu jeq, nuima nar-eu jeq, maqngeur-eu jeq, yawqha mawrdo nae tafler-awr nae maq lavsav nya-eu jeq, noeqdov lar-eu jeq-anr bi noeqdov lar nyani, bi noeqdov lar-awr nae Miqyaer nae bi tsiqshawr nyani laer guiqlanq yashar nga. Aqda Miqyaer-or laer, ngaq nae dzeurlaf-eu jeq nawr bi sharnoeq dov-awr, aqnymr ngar lavsav taqnya-awr, Miqyaer-or nawq-anr bifnaeq-awr ngar nuima heu sarlar nyani, nawr dzeurlaf-eu jeq-anr bi noeqdov naeqlaf. Ngaq-euq daefzir-anr nae dzeurlaf-eu jeq-anr maqmuiq-eu jeq maqaer, nuima maqsar-eu jeq maqaer, nuima nar-eu jeq maqaer, nawr lavsav nyani, Miqyaer-or laer ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer Miqyaer-anr yashar nya nga arlawq. ภาษาไทย nar khawf ต้องอธิษฐาน สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้พระเจ้าเปิดเผยในสิ่งอดีตที่สร้างผลลบให้กับเรา ก็คือสิ่งไม่ดี ต้องอธิษฐานแบบว่า ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ขอทรงโปรดเปิดเผยให้ข้าพระองค์รู้ถึงสิ่งต่างๆ ในอดีตที่มีผลลบกับชีวิตของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะรับการบำบัดรักษาจากพระองค์ ข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ อาเมน Nawr Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-awr, Aqmeq laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma laer hmq ya aer nga, ya aer nya nga lawr. Dzeurlaf ngae aqdui ha yadzanr-eu jeq Miqyaer-anr ya tanqsar-eu, Miqyaer tanqsar khoer, ngaq nae dzeurlaf-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq ngaq nae iqbax maqpyaeq coer-eu deuq, Miqyaer-or bi noeqdov naeqlaf. Bi noeqdov naeqlaf. Aqjeq mirnae aernar, ngar heu aqnymr arsaq-anr maqnoeqdov ngae tiqjawr dzeurlaf tiqsiq nyiq siq ngae noeqdov lar nya, iqbax maqpyaeq coer-eu mirnae heulof-aer ghae nya laer sharnoeq sharnoeq jawr-eu myaq ghaq jawr paq. Nar nawq nae aqdui ha yadzanr-eu deuq nar, Miqyaer-or, ngaq nae dzeurlaf-eu jeq maqmuiq-eu jeq nawr bi noeqdov naeqlaf-awr, ngar heu garkawv-anr bae nae byaerdzae-awr, heu garkawv-anr deuvtsaev deuvlaev nyani, nawr ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu lafkhoer cawba naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma laer heudawq yangaeq peuq-awr, nawr Miqyaer-anr dawq-anr ya aerdov peuq nga arlawq. Teumirnae tiqghaq navnav irkanr paw jawr-eu deuq jav paq laf, jav mae laf, jav ma laf, jav mae lor. Jav nar khawf, nawr aqnymr nae Yeqsur Kali-anr anaeq-awr, Yeqsur Kali-anr guiqlanq shar naeq-awq arlawq. Yeqsur Kali-anr aernaeq-awq. Yeqsur Kali aqdui ha bae nae maqjanr nya-eu tiqjeq maqbaw mirnae aqdui ha bae nae cawba naeqlaf-euq ma laer aertaq mae. Mae maqngeur, cawba naeqlaf mae laer taef maqngeur, cawba naeqlaf ma laer cawba naeqlaf ma de laer aertaq-euq mirnae, aqdir ha-anr aqmyanluf cawba naeqlaf mae. Nawr guiqlanq shar hawsher, Miqyaer-anr shar haw, dzeurlaf ngae nawq-eu garkawv jav-eu jeq maqaer arlawq. Aqdir ha yajanr jeq de nar, jeqjeq jeqjeq nar, เราต้องมีใจปรารถนาอยากให้พระเจ้าปลดปล่อยและเยียวยารักษาเรา โดยบอกกับพระเจ้าในสิ่งเหล่านั้นที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้เรารู้อย่างสัตย์ซื่อตามตรงตามจริง อย่างที่พระองค์ให้เรารู้ Nawr Miqyaer nae panmaeq naeqlaf nar, ur maqngeur, maqngeur-a ler, maqngeur-a ler, Miqyaer-or laer paer-eu maqngeur lawr. Miqyaer nae panmaeq naeqlaf, ngeur mir-a, ngeur mir-a, ngar heulof hmq narnmq mir-a. Nawr yageuf mawf nga, nawr ya hageuf coer nga. Miqyaer nawq-anr pyaeq mawf-eu khoer lawr. เราต้องมีใจปรารถนา aernar, aqdir ha geufmawf-eu, Miqyaer geufmawf-eu, aqdir ha geufmawf-eu jeq, nawr bi pyaeq mawf-eu jeq, nawr bi lavsav mawf-eu jeq, Miqyaer-anr baenae jawrnaeq dzeur-euq nar, Miqyaer nawq-anr baenae เปิดเผย laer nar, Miqyaer nawq-anr baenae aernaeq le-euq nar, aqdir ha marmar dir lawr, aqdir dir ma-aer, aqdir dir ma-aer, marmar-aer, marmar-aer, aqdir dir ma-aer de, marmar-aer aernaeq-eu, Miqyaer aernaeq-awr, Miqyaer-anr caqgaq naeq-awr, Miqyaer nae bi lavsav-awq laer aergeuf nga. Nar, aqmar mar dir ma-aer laer aertaq heu nar, aqpawf maqngeur, aqmar, marmar jawvni aqmar mar dir lawr. Teumirnae เราต้องมีใจปรารถนาที่อยากจะให้พระเจ้าปลดปล่อย Nawr Miqyaer nae bi arcav kavcuf taq-euq bi gheu caev mawf mya laq? Smrcav kavcuf taq-euq bi gheu caev mawf mya laq? Marmar dir lawr-aer nawq nae nuima paftawf, nawq-eu nuima paftawf taq-euq smrcav, nawq-eu nuima paftawf taq-euq arcav khoer bi gheu caev bi gheu laev mawf nar, nawr Yeqsur Kali nae bi gheu caev mawf nar, marmar dir lawr-aer Miqyaer-anr hageuf-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Miqyaer nae bi gheu caev bi gheu laev-awq. Lawq, tsawrhaqzaq nae gheu caev gheu laev nar marmar dir lawr-aer maqgheu caev nya. Aerkhawf Yeqsur Kali nae bi gheu caev gheu laev nar, gheu caev gheu laev jir-awr, gardzaq garkawv hmq jir-awr maqpar jav mae. Nar teumirnae Yeqsur Kali yawqjeq nar dzeur nya mirnae Yeqsur Kali-anr naef bi cawba-awq. Arlawq yawnyir deuq, ngar gar bae arjir hawmawr yawr zale nya. Arjir hawmawr nar-aq, pyur deuq ni-euq yaerbof lafkhoer khawf ni-euq aertaq mae lawr, nawr pirlar nar-aq, aqdir ha-anr uijeq yawshawr saflar bae toeqmaeq naeq mawf-a laer lawr, shawrjaev ni ghae-eu gheu jeq-aer jeq-anr bae nae aerlawq. Teumirnae yawr zale nya, aqbar hmq bae nae lawr. Nar, smr jeq tiqjeq, ยอมรับความผิดชอบของเราต่อเรื่องเหตุการณ์นั้นๆ เช่น ถ้าเราทำผิดก็ยอมรับผิดตามนั้นเลย Nawr aqjeq janrlaeq haw-aer, nawr lavlaeq haw maqlaq? Dzeurlaf ngae, ngar heu hmq-anr maqghaqler nya nya, aqcawq nae cae-eu yawmyaq, dzaq-eu dawrnyawq khawf yawmyaq, aqcawq garkawv noeq khawf yawmyaq, aqcawq-anr bae nae ja bu ja doer khawf yawmyaq, aqsur hoeq khawf yawmyaq, aqcawq-eu hawqpaf saeqhoeq dzaq, saeqtaq gar hoeq-awr yawmyaq, sur hoeq hoeq yawmyaq mya laq? Dzeurlaf ngae lawr. Nar, maqngeur nar khawf ni-eu dzeurlaf ngae nuima lafkhoer bae nae anrluf-eu nuinoeq maqmuiq-eu jeq maqaer, nawr aqjeq anrnya laer nar, marmar dir lawr anr-eu jeq-euq taef-aer Miqyaer-anr aernaeq-awr Miqyaer cafgaq naeq, Miqyaer aqdir ha-anr cawba naeq mae. ยอมรับความรับผิดชอบของเราต่อเรื่องเหตุการณ์นั้นๆ เช่น ถ้าเราทำผิดก็ยอมรับตามนั้น Aqdir ha jeq janrlaeq laer khoerjeq janr, khoerjeq aernaeq nar, Miqyaer aqdir ha-anr barpyaeq naeq mae. Miqyaer-or laer iqnan ngar heujeq dzaqnyawq dawrnyawq mirnae iqbax sarpyaeq ma laer taef, nyirsawq heumyav maqtser dzaqkhof-ir maqngeur lawr. Tiqtiv sar tiqtiv muiqdav lar-awr, Miqyaer-awr ngar aqcawq nae cae coer le laer dzeurlaf ngae heu pyaq nae cawq maqcawq taf nya laer, heunav maqtser cae lar taef maqngeur. Muiqdav larni iqbax sarpyaeq peuq larni Miqyaer bae nae taef maqngeur. Aqdir ha nae cae coer-eu tsawrhaq nae iqbax pyaeq, nuinoeq maqanr nya Miqyaer-or, nuinoeq aqcawq nuinoeq taef, aqcawq garkawv taef ja nuf nya maqmuiq nya laer laer noeq nar, Miqyaer-anr iqbax sarpyaeq-awq, Miqyaer pyaeqnaeq mae. Maqngeur nar lafkhawf, ngaq aqsur hoeq taef hoeq paq ghae nya yawnyir dawq-awr ma Miqyaer-or laer aernar, Miqyaer-anr aernaeq-awq, Miqyaer cafgaq naeq-awq. Aerlawq tiq ghaq maqaer naeq peuq nar, sur hoeq ma, ngar sur hoeq-ir laer tiq ghaq maqcafgaq naeq peuq laf? Maqcafgaq naeq peuq-a. Arlawq tsawrhaq yaq pyeuf-eu nar lawr, tiq ghaq navnav smq ma, narcaf ประมาณ 99% maqcafgaq naeq peuq-a. Ngar-or ngar sur hoeq-ir-euq neu laer lawr, maqcafgaq nae peu-a. Teumirnae Miqyaer cafgaq nae-awr nawr pyeufluf nar arlawq, Miqyaer nawr gaqluf-awr narhaq luf mae. Aqdui ha yajanr-eu jeq nar lawr, aqdui ha yajanr-eu jeq nar, aqdui ha nae banq ma laer aernar, banq ma laer aer-eu dawrcoeni maqma dir lawr. Miqyaer aernaeq-awq, aqdui ha banq-eu jeq lawr. Oeq jeq tiqjeq aqdui ha yajanr-eu jeq nar, ยกโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง ยกโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง Nawq-eu iqbax pyaeq-eu yawqghaq navluf nae nawq nae taflar-awr nuima maqshar-eu, nuima nar-eu iqbax maqpyaeq coer-eu maqlavsav nya-eu yawqjeq nae taf-eu, yawqjeq navluf nae taf-eu, nawr iqbax maqpyaeq coer-eu, yawqha cawq lor, yawqha yawqjir lor, maqngeur nar, yawqha pyaq nae jawr-eu yawqha zaq lor, yawqha pyaq, yawqha jir yaf laf, yawqha miqyaf laf, nuima maqsar yawqjeq navluf nae tafler-eu, nawr iqbax pyaeq naeq-awq. Iqbax ya pyaeq nya nga aqdui ha lawr. Yawqha tafler-eu yawqha yajanr jeq de, nawr iqbax pyaeq nya ma laq? Iqbax pyaeq nya lar-awq arlawq. Oeq jeq tiqjeq ยกโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง Nawr iqbax pyaeq nya-awq. Yawqjeq yawqha aqcu aqmuiq yawqjeq navluf nawq-anr bae nuima maqsar nuima lavnar naeqlaf, Miqyaer nae cawq maqcawq taf nya ler-eu khoer, nawr iqbax pyaeq-awq. Iqbax pyaeq-awq lawr, yawnyir dawr ghaq bimawf mir-a. Nar, ngaq jeq tiqjeq yawqha yajanr jeq, ยินดีรับผิดหากเราทำผิดและยกโทษให้กับตัวเองด้วย Or, ngar aqcawq-anr iqbax pyaeq jir ma, aqmuiq aqcu ngaqma ngaqda yawqghaq navluf iqbax pyaeq naeq jir ma. Aerkhawf ni, Miqyaer aer-eu, yawqhar yawqha keuvni iqbax pyaeq dzer yawnyir dawq, yawqhar yawqha keuv iqbax pyaeq nmr ma laq? ยินดีรับผิดชอบและยกโทษให้กับตัวเองด้วย Yawqha nae janrlaeq-eu deuq-eu laeq mir-a, laeq bymr dawq-awr Miqyaer-anr anaeq-awr, ngar laeq mir-a, Aqda Miqyaer-anr iqbax pyaeq naeqlaf. Khoertav maqngeur, ngar yawqha yawqha iqbax pyaeq ma, ngaq nae lavlaeq janrlaeq ngae, lavlaeq-eu maqaer, yawqha nae noeq-awr nae janr-eu maqaer, yawqha taef nuima huiq-awr nae janr-eu taef maqaer, maqngeur nar noeqshaq-eu jeq yawqha taef yur nae noeqshaq-eu jeq maqaer, aqcawq nae daeqja-eu jeq maqaer, ไม่เคยมีใครไม่ทำผิดพลาด Maqjanrlaeq haw-eu laer maqbaw-aq. Janrlaeq-awr nae, laeqbymr tawv-awr nae, Miqyaer-anr hageuf-awr nae, Miqyaer cawba naeqlaf mae. Nawr Miqyaer iqbax maqpyaeq haw, maqpyaeq nya laer tiqjeq maqjav. Miqyaer hageuf-awr iqbax pyaeqnaeq mae nar, nawr laqkhaq caer-eu deuq hageuf-awq. Yawqhar yawqha iqbax pyaeq-awr nae, yawqha lavlaeq-eu jeq nawr noeqdov-awr nae iqbax sharpyaeq nar, yawqhar yawqha iqbax pyaeq-awr nae laqkhaq caer deuq hageuf-awr, nawr maqpyaeq coer deuq-anr pyaeq nya larni nawr Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Nar laqkhaq caer-eu deuq taef-aer maqngeur, และเรียนรู้ที่จะสู้กับความกลัว Guv-eu jeq-anr baenae guirdeuv deuv nyani, guv-eu jeq-anr, nawr guv-eu jeq-anr, dzeurlaf-eu jeq-anr maqdeuv ghaq nya deuq-anr baenae nawr deuv ghaq nyani, nawr Miqyaer-anr tanqshar-awq. คุณคำขอบคุณไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา ไม่เคยมีใครไม่ผิดพลาด อย่ากังวลกับความคิดของผู้อื่น Aqcawq aqjox noeq la, aqjox noeq la laer taqnoeq shaq jeq aer lawq nar, หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น Ngaq-euq heu saevdzeuf nar heulof ghae nya, ngaq-euq nar heulof ghae nya, heughaq nar heulof muiq nga, heulof muiq nga. Aqcawq nae taq daeq ja. Yawqhar yawqha Miqyaer-eu gharduq daef-awr cawqcawq taf-awr nae daef nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae aer lawq. Teumirnae kof tiqjeq jeq ฝากเรื่องไว้กับพระเจ้า พระองค์จะเยียวยาและปลดปล่อยเรา Yawqjeq navluf khoertav Miqyaer-anr ghaqler maeq laer nawr anaeq jir-euq nar, Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeq-awr, Miqyaer aqdui ha-anr arcav smrcav paftawf taq-eu deuvcaev deuvlaev-awr purpyaeq naeqlaf mae laer aqdui ha-anr aernaeq laf nga lawr. Heu aqdui ha janrnya-euq nar, Miqyaer khawfni-eu aqdui ha smrcav baenae paftawf taq-eu, nuima nar-eu maqshar-eu jeq mae, deuvcaev deuvlaev naeq ma laer smrcav deuvcaev laer aertaq mae lawr. Dawqca lawr smrcav deuvcaev, smrcav deuvcaev laer aertaq mae lawr. Miqyaer purpyaeq nya jeq, Miqyaer deuvcaev nya mae aer lawq. Nawq-eu gardzaq garkawv maqaer, shaqyanq jeq yawqjeq navluf, aqnymr shaqyanq ya tanqpuq nmr yawqjeq navluf, Miqyaer cawba nya mae, deuvcaev nya mae aer lawq. Nar, Miqyaer-eu janr-eu jeq, Miqyaer aqdui ha-anr janrnaeq laf-eu jeq. Tif, aqdui ha uqshoe ba guiqlanq shar ma lawr. Aqdui ha yajanr jeq tif nar, aqdui ha janrlaf-eu jeq-anr bi noeqdov lar-awr nae, iqbax khoer dawqtsaev nyani laer aer-eu khoer nar heu nar Miqyaer-anr aqdir ha-anr janrnaeq laf-eu jeq aqdir ha tiq-awr nae ngaq-anr keuvni janrkeuv nya-awr kof keuvni aqdir ha Miqyaer-anr taq coer nar, Miqyaer aqdir ha-anr janrnaeq laf-eu jeq พระเจ้าปลดปล่อยและเยียวยารักษาจากผลพานที่มีในชีวิตเรา Miqyaer aqdir ha-anr bae nae dawqtsaev dovlae naeqlaf-awr smrcav shaqzanq nargawr aqjeq maqaer, dawqtsaev naeqlaf-awr aqdir ha-anr lavsav naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdir ha-anr bae nae yawshuif shuif laer ghae-eu jeq nae lavpar naeqlaf-awr lavsav naeqlaf ma laer aqdir ha aer nga lawr. Miqyaer dawqtsaev naeqlaf-awr, ghawqshaq gaq lafkhoer aqdir ha-anr lavsav naeqlaf-awr, yawqjeq navluf naeq-aer tafler-eu jeq, dzeurlaf-eu jeq maqaer, maeqhu paw maqaer, Miqyaer siqnya jir-eu mirnae, dzeurlaf-eu jeq noeqdov lar-eu nuima maqshar-eu jeq dawqtsaev naeqlaf ma laer aqdir ha-anr aernaeq laf nga arlawr nar, smrcav-anr hmq lawr, arlawr, aqdir ha aqlaf nae dawqtsaev nmr maqdawqtsaev nya paq arlawr nar, nyiq jeq tiqjeq Miqyaer-anr aqdir ha-anr janrnaeq laf nar, ยกโทษความผิดบาปและปลดปล่อยเราจากความรู้สึกที่อับอาย ความอาย heu lawr. Miqyaer aqdir ha-anr bae nae nawq nae janrlaeq-eu khoer iqbax pyaeqnaeq ma jer. Nawq nae shafdawr naeq-eu khoer, nawq-anr bae nae lavsav taqlaq nar-awr, iqbax pyaeqnaeq jir-awr, nawq nae iqbax, nawr iqbax sharpyaeq nar iqbax pyaeqnaeq ma jer. Nawr shafdawr-eu jeq jav nar khawf ni-eu, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq lafkhoer tiqtiv yawshuif shuif laer ghae-eu tsawrhaq bif ma jer. Smrcav dawqtsaev laer aertaq lof-aer, nawq nae shaqzanq dawqtsaev dovlae naeq-awr, nawq nae iqbax sharpyaeq-eu khoer, Yeqsur-euq gawr boftaq khoer dawrbyov jir naeq-awr, siqbyov jir naeq-awr, nawq-anr bae nae shafdawr-eu jeq siqbyov naeq ma laer Miqyaer aqdir ha-anr aernaeq laf nga. Smrcav dawqtsaev naeqlaf nga arlawr nar, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuv yaq 30. Aerkhawf, Miqyaer-euq baqdanae nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer yajawr lar-euq mae. Kali-aq, aqdui-euq gharduq Miqyaer-euq yasiq tsawrganr tsaq-awr dawr-eu jeq, lavshawr-eu jeq hawr-eu kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq pyeuflar-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuv yaq 30 lafkhoer aqdir ha aernaeq-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq baqdanae nawmaf Yeqsur Kali-eu lafkhoer yajawr lar-euq mae. Marmar dir ngeur mae lawr, yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae. Aqdir ha Miqyaer-euq baqdanae Yeqsur Kali-anr yadanq puq-awr nae Yeqsur Kali-anr nae-aer hageuf-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer baqda, Miqyaer-euq baqdanae mae. Yeqsur bijawr le-euq mirtsaq khoertav bijawr le-awr, Miqyaer-euq baqdanae mae. Yeqsur Kali aqdir ha-anr nae-aer bi kamq shir naeq le-awr, Yeqsur Kali aqdir ha-anr bi kamq shir naeq le-awr, aqdir ha Miqyaer nae-aer cawqcawq taf lar nya-eu, Yeqsur Miqyaer-euq baqdanae mae. Aqdir ha-anr cawba naeqlaf nya. Teumirnae Miqyaer-anr tanqshar-awq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer yajawr lar-euq mae. Kali-aq, aqdui-euq gharduq Miqyaer-euq yasiq tsawrganr tsaq-awr dawr-eu jeq, lavshawr-eu jeq hawr-eu kakhof-eu jeq pyeuf mae. Kakhof-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer Yeqsur aer-eu, nyiq pov tiqpov oeka ngae miqdzaq lof oeka ma laer aer mae. Nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, kakhof gar Miqyaer tiqpov aqdir ha-anr kakhof le gar yadawq mae aer lawr. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar, aqdir ha iqnan shir nuishawq shir-eu maqaer, heu ngae shir maqaer maqguv-awq va aer lawr. Yeqsur Kali hageuf dzeur nar, aqdir ha aqgar yajawr ler khawf Miqyaer-anr nae yajawr ler mae laer aqdir ha noeqtmq khar sar ma aer lawr. Nar, nyiq jeq tiqjeq Miqyaer aqdir ha dzeur-eu รักษาบาดแผล ฟื้นสภาพจิต ความคิด จิตใจ และสงบสุข และมีอารมณ์แจ่มใส Aqdir ha iqbax sarpyaeq jawr-awr Miqyaer aqdir ha lavsav taq nar, aqdir ha laqkhaq caer-awr, zaq heu-aq laqkhaq caer gar mawrlar mir-a, laqkhaq caer laer ngar arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqdir ha iqbax sarpyaeq dzeur nar, aqdir ha khawfni-eu laqkhaq caer lar maqngeur nya laf. Aqdir ha ur nuishar of jeq javlar-awr, zaq heu-aq lof-aer yaqyaq neu tiq ghaq, yaqyaq neu tiq ghaq lof-aer laqkhaq caer-eu deuq taef-aer laqkhaq caer caer tiqjeq maqnoeqshaq ni, Miqyaer-euq garkawv taef-aer ja-awr, Miqyaer-euq aqdir ha kamqpaq yaq Miqyaer-euq, Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu taef ngaeq-awr, aqdir ha nae cawqcawq, Miqyaer nae cawqcawq taf-awr yaerbof lafkhoer gui lafkhoer aqdir ha daefkar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqdir ha zaq lof-aer daefle ngae shawrjaev ni laqkhaq caer-eu lof-aer daef-eu lof-aer aqdir ha-eu lof daef mawf mya laf. Teumirnae Miqyaer nae cawqcawq taf-awr nae iqbax sharpyaeq-eu lafkhoer Miqyaer yawjeq nan pyaeqnaeq jir-euq nar, Miqyaer nawq-anr baenae meuqnar yaeq nar taq khoer lavsav taqnaeq nar-awr, nawq nae shaqyeuq jav khoer lavsav taqnya taef maqngeur. Nawr sanqngoq laer aernar, sarlae ni laqkhaq caer-eu lafkhoer daefnya nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq nar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 21 lafkhoer Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-euq iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Yeqsur Kali iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Tiqpawf-iq tiqcuiv cuiv 0.000 เปอร์เซ็นต์ taef-awq maqanr, 1 เปอร์เซ็นต์ taef-awq maqanr. Aerkhawf ni aqdir ha iqbax yaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqdir ha-anr ghawqshaq gaq-euq mirnae, Yeqsur Kali bi kamq shir-awr nae aqdir ha iqbax heu Miqyaer nae, Yeqsur Kali nae hageuf jir-awr nae shirdan jir-euq mae. Nawr Yeqsur Kali-anr baenae hageuf nar, nawq-eu iqbax khoer nawq-eu nargawr jeq maqaer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae nawr taqler mae. Nawr narluf ma laq? Nawr gardzaq garkawv maqshawq nmr-a. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae nawq-eu nargawr khoer taqler mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae nawr gardzaq garkawv khoer hmq shawq nya mae. Arlawq, aqmeq arlawq. Nar, smr jeq tiqjeq nar, หากส้มตวงที่พัฒนาการมีชีวิตเรา รื้อฟื้นเสรีภาพเพื่อเราจะดำเนินชีวิตใหม่ในพระคริสต์โดยปราศจากสิ่งขัดขวาง หรือความบาป Nar, oeq jeq tiqjeq nar, ปลดปล่อยเราจากอิทธิพลการครอบงำของวิญญาณชั่ว Miqyaer smrcav dovcaev naeq-awr aqdir ha-anr baenae yawshuif shuif laer ghae-eu daefzir bifnaeq-awr nar, iqbax maqpyaeq nya-euq khoer Miqyaer pyaeqnya dzeur-euq nar, Miqyaer nae saqdaq nawq-anr murjur jurlar-eu jeq-anr baenae heugar กำแพง laer aernar-eu jeq laer gaq, aqdir ha-anr baenae hmq naeqlaf nga. ปลดปล่อยจากอิทธิพลและครอบงำของวิญญาณชั่ว Nawq-eu daefzir lafkhoer naef saqdaq jawrluf nar, Miqyaer nawq-anr cawba-awr Miqyaer nawq-anr daef saqdaq khoer taedzae naeq nga. Nawr iqbax-anr pyaeq, iqbax sharpyaeq dzeur nar, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-awr naef saqdaq nawq-anr murjur jurlar-eu jeq-anr dovcaev dovlaev naeqlaf-awr, taedzae naeqlaf-awr, nawq-anr yawshuif shuif laer ghae-euq daefzir bifnaeq ma laer Miqyaer aertaq nga. Smrcav paftawf taq-euq yawqjeq navluf ngar dovcaev naeq ma. Smrcav paftawf taq-euq nuima maqshar-eu, nuima nar-eu nargawr jav-eu yawqjeq navluf, nawq-anr daefzir yawshuif shuif laer yamawf nar, nawr Yeqsur Kali-anr bifnaeq laf laer tov aer nga arlawq. Nar, ghaqkhaer deuvma 1 deuvyaq 8 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf yawshawr saflar-aq, nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq-euq daef doeni maqmawr lar jir nga arlawq. Ngar tiqpov meuq nae tiqpov par le tiv maqmawr lar jir mirnae ngar yaerbof hmq yawduir ma yaler mirnae tiqpov guijir-a arlawq, yawnyir deuq arlawq. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvyaq 8 lafkhoer Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Nawr Miqyaer nae cawba jeq yamawr ngae, nawr sarkir kamq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer ngaq-anr heujeq cawba naeqlaf-a. Miqyaer ngaq-anr heujeq mrnaeq laf-a. Miqyaer ngaq-anr janrlaf ngae heulof ghae gar ngaq-anr yawshuif shuif laer ghae-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawshawr saflar-anr guiqlanq huiq ma. Yeqsur-anr guiqlanq huiq ma. Ngaq-anr cawba naeqlaf-euq mirnae, nawr aqgeu gar ir khawfni-eu Miqyaer-euq dawq ja mawf mae. Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof mawf nae, nar aqcawq-anr bae nae cafgaq naeq mawf mae. Nawq nae Yeqsur Kali-anr bi cawba-euq garkawv khoer Nawr heulof janr-eu, ngar heulof janr-euq mirnae Yeqsur Kali ngaq-anr cawba naeqlaf mae. Nawr heulof janr-ir-awq sher, Yeqsur Kali nawq-anr maqcawba naeqlaf-a laq, cawba naeqlaf mae de. Teumirnae ngar nawq-anr guiqlanq shar caw ma maqaer, nar ngar iqnan sarkir kamq lar heu nar, nawr nawq-anr khawf bi cawba naeq mawf mirnae, ngar iqnan ngaq garkawv heu jalar mawf mya. Ngar dzeurlaf ngae nuima nar garkawv maqaer, ngaq-euq nargawr lavsav taq-euq maqaer, nawq-anr baenae sarkir kamq mawf nya. Nawr Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu sarkir maqkamq ni taqbyaer dzae. Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu sarkir maqkamq ni taqghae aerlawq. Miqyaer baenae guiqlanq huiq khof taef maqngeur, naef saqdaq-anr ghaqler-awr nae aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aerlawq ghaq bif mawf mir-a. Nawr Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq-anr sarkir kamq-awq aerlawq. Nar, arlawq jir nga lawq, aqyuif aqnyir deuq teumirnae, aqyuif aqnyir deuq aqnymrcif aryamq lafkhoer heumya nar jir nga aerlawq, ngaq nae par ghoer paw-aer laeqhmq laf-eu. Teumirnae nawq nae dzeurlaf ngae sarkir kamq-eu maqkaq-eu, Miqyaer cawba deuq nae maqkaq-euq jav nar khawfni-eu, nuima lafkhoer taer jur uiq taq nae taqbi jav arlawq arlawq. Miqyaer-anr caqgaq-awr Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-awr, aqcawq-anr ghaq bif-awr naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nawq nae sarkir, Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq sarkir kamq ngae tiqjawr arlawq. Teumirnae heugar yaerdawq khawqnymr jawr khawfni-eu zaq yaq nae sarkir kamq heu davlar-eu jeq jav mae nar hawler nya mae. Jawrnan ngae nan khawf sarkir kamq mae aerlawq. Nar ngamaf khawf sarkir bi kamq jawr ma. Zaqdeuq maqaer, yaerbof jawryaq maqaer bi kamq jawrluf ma aerlawq. Yawqha-anr baenae tafler-awr nae Miqyaer-anr cawba naeqlaf, Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu, Yeqsur Kali nae cawba naeqlaf-eu, Yawshawr Saflar jawr nae cawba naeqlaf-eu heu dawqtawvluf aqyawfmaf lawr. Sarkir kamq le ngae tiqjawr ghawqmya ngaq aer mae. Yaq heudeuq yawduir ma-aer nya nga aerlawq laer-euq sarkir kamq nya-awr nae ngaq-anr ghaq yalar mir-a laer aerlaf khawf ghawqmya ghaq jawr mir-a. Teumirnae khawf guiqlanq huiq mir-a. Aerlawq aqyuif aqnyir deuq-awr sarkir heulof kamq ngae, yawqhar yawqha ghaqler-eu taef maqngeur, Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiq khof ma laer taef maqngeur, aqcawq-anr ghaq bif nya-awr naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq tiqjeq pyeuf mae aerlawq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq irkanr paw jawr nae hawnuf-eu jeq maqaer, nawr yawqha nae maqghaqler-awr nae Yeqsur Kali-anr sar-awr nae ghaqler ngae tiqjawr, nawr sarkir maqkaq ni taqngae laer lawr. Miqyaer-anr guiqlanq maqhuiq khof ni taqngae, taqghae laer ghaq bif mawf mir-a aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae aqnymrcif aryamq lafkhoer nar, jir ma aerlawq nar guiqlanq shar caw deuq jawr ma laf aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq, ngamaf yaerdawq khawqnymr heugar aqnymr aryamq nar, yaer khawf aryamq ngeur, heujeq lurduv kav เปลี่ยนบ่อย mirnae lawr, uqyaer yaer uqcar tsof tiq-aer mar, uqyaer yaer tiq-aer mar, uqcar tsof tiq-aer mar-aer, uqcar maqtsof ni pyeuf-ir laer ghae mirnae khawfni-euq zaqdeuq lawr, mawrdo khoer parlar-eu ghawqmya jeq baw mirnae ghoeq ghaq tser ghaq lafkhoer aqjawrsar maqdov ni jawrluf la aerlawq. Teu garkawv khawfni guiqlanq bi shar caw mawf mir-a. Khoertav maqngeur, aqnymr-anr navmtur-a maqaer, muir byav byav maqaer, shaqluf-eu shaqzanq-eu jeq dawqtawvluf khoertav maqaer, heu garkawv khawf bi shar caw mawf mir-a. Aqkaqzaq shaqluf-eu gar mawr ngae ghawqshaq gaqlar mir-a aerlawq. Aqdui aerkhawfni aqdui ha janrnya-eu jeq nar, Miqyaer-anr shar-eu tiqjeq mae aerlawq. Miqyaer-anr bi cawba-awq aerlawq. Miqyaer-anr maqcawba nya tiqjeq maqjav. Nar gar shaqzanq baqdanae yawmuiq jeq dovlar mae laer jan ma aerlawq. Teumirnae irkanr paw jawr deuq nae khawf guiqlanq huiqma le aerlawq. Aqnymrcif aryamq lafkhoer nae nmqtmr kmr nae aqnymr 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม bi larkeuv-a nga lawr. Ngaq nae jawr nae cawqcawq taf naeqlaf-eu aerlawq. Aqnymr saryaq nar mrdzaq kawfdawr mirnae hawqdoer doer khawf jav aerlawq. Teumirnae hawqdoer doer nga lar Miqyaer nae aryamq yuf heu taqngae aerlawq. Miqyaer nawq-anr bae yawqnan navluf ghaq yawshuif shuif laer ghae-eu bifnaeq laf mae aerlawq. Teumirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqnan navluf ngaq ha ไลฟ์สด gar aqmyanluf davlar nar, nawmaf haw naeqlaf-awr gaqlar mir-a le laer khawf aernaeq laf-euq mirnae khawf, laqkhaq caer-awr nae guiqlanq huiq khof mir-a. Ngaq ha nawmaf nae hawlar gar hawhaw-aer tif laer aqmeq laer aerlar khawf gaqlar mir-a le laer aerlar khawf, aqbar sawqdaq laf gar mawrmawr khawf laqkhaq caer mir-a. Ghaq yalar mir-a aerlawq. Heunav taef-aer yahaw khawfni-euq ghaq yalar mir-a aerlawq. Ngaq gharduq hawr nae เจ้าหน้าที่ ตัวแทน gharduq khawf maqaer aerlawq. Guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a aerlawq. Teumirnae aqnymrcif aryamq lafkhoer nawq nuima lafkhoer tiqdeuq navnav tiqjeq navnav lavsav-euq jeq jav nar, nawr Miqyaer aqnymrcif lafkhoer aryamq zmq-awr nae Miqyaer nae bi lavsav-awq aerlawq. Nawr yajanr-eu jeq hawr nae Yeqsur Kali nawq-anr bae janrnaeq laf-eu jeq, nawr zanqler paq ghae-eu jeq, daefzir yawshuif shuif laer ghae-eu jeq za mae aerlawq. Teumirnae Miqyaer nae aryamq zmq-eu heu taqngaer de. Miqyaer nae guiqlanq shar-eu heu taqngaer. Nawq nae dzanrlaf-eu jeq maqaer, garkawv ghawqmya jeq jav. Mirtsaq khoertav nawr armyav khof daefle laer garkawv tiq nyiq smr nae heu maqkeuv jir jir khawf, Miqyaer nawq-anr guijir nya mae. Tsafkanr yawqkanr navluf guijir taq-euq lof-aer, Miqyaer nawr aqmyan daefle-awr aqmyan shir laer khawf siqnya-awr, yawqjeq navluf khoertav Miqyaer aqlaf lafkhoer anr mae. Miqyaer nae nawq-anr bae nae aqkawq maqbif nar nawr tiqjeq maqjanr nya arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr aqkawq bif janr-eu nar, nawr yawqjeq nav mrnya sharnya-awr, nawr yawqjeq nav pyeufler nya mae arlawq. Nawq nae mrnya, nawq nae noeqtaq-awr nae heujeq bipyeuf ler ma laer sharnoeq noeq khawf, nawr Miqyaer nae aqkawq maqbif nar maqpyeuf ler nya. Teumirnae Miqyaer-aq, nawq gardzaq garkawv navmaqtser huiq mirnae, nawr Miqyaer-anr tanqsar-awq. Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer lawr. Ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf-awr aqdui ha-anr aqmyanluf gaq mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma, aqyawf nyir deuq-awr le arlawq. Aqnymr cif aryaq lafkhoer nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ngamaf yawdawq khawqnymr gharduq maqaer, aqnymr nar ngam, aqyaer bi jav nmr nga arlawq. Jeq nyiq jawr jawr luf-a arlawq. Teumirnae ngaq ha gharduq maqaer, ghawqnyoer jarsaf yale hmq-eu jeq maqaer, ghaq yawshuif shuif laer yawqjawr navluf jav nya-awr, nae hawr nae zaq heugar jawr-eu yawtsar maqdov-eu deuq maqaer, heugar nae nar naqler nya-awr, Yeqsur Kali aqyawf aqlaf toeqciv naeq-awr lavsav taqnya ni, Aqda Miqyaer bae aqlaf lafkhoer naeq ma. Hawr nae namtur-anr nae ya shaqnoeq-eu jeq maqaer, shaqyanq ya tawqpuq maqaer, heu navmaqtser aqyawfmaf nuima lafkhoer toeqciv ler-awr nae, heugar dzaq garkawv heu dzeur nya ni, heu navmaqtser nuima nar nar-aer, heujeq nuima lafkhoer nar maqngeur. Aerkhawf ni gardzaq garkawv heu shawq nya-awr nae, zanqler paq ghae-eu jeq sarkir kamq jeq bidov lar nya ni aer-awr, nar meur byav byav-eu jeq maqaer, irkanr paw dawrtav nar meur byav byav-awr meuq paw nar ircuf khoer namtur-anr ircuf deuq khoer yawmyaf nga arlawq. Teumirnae Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq ma arlawq. Teumirnae aqnymr cif aryamq lafkhoer nar guiqlanq shar-awr nae, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, uqka ir ma arlawq. Yawqha navluf nuima tiqsiq taer taf-awr nae noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-awr, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma, nawq nae ngaq ha-anr yaerbof lafkhoer maeqnaeq laf-eu heu nar, nawr-aq yawqjawr navluf ngaq ha-eu laeqlaeq if-euq gharduq yawqjeq navluf khoertav cankanr nae ngaq ha jav daefle gar nae ngaq ha nawq naeq-aer yajawr lar-eu heu yawqjeq navluf siqnya jir-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir heugar arkhof nae yadaef ngae tiqjawr, ngaq ha shaqzanq ghawqmya jeq yatanq puq-awr nae, ngaq ha dzeurlaf-eu jeq-anr bae nae iqbax maqpyaeq coer-eu jeq tsawrhaq jawr law nar, irkanr paw jawr nae hawnoeq-eu jawr law nar, nawr aqyawf-anr bi noeqdov ler-awr nae iqbax pyaeq nyani, iqbax khoer puir paeq nyani, nawq nae bi lavsav taq nyani, Aqda-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha iqbax noeqdov-awr nae yawqha dzanrlaeq-eu jeq nawq-anr bae nae cafgaq jawrgaq naeq ngae, nawr sarjax zif-awr nae ngaq ha-anr cawba naeq ma laer aertaq-euq lof-aer, nawr sarjax zif-awr nae ngaq ha-anr cawba naeqlaf siq. Aqnymr cif aryamq lafkhoer ngaq ha aryamq heumya hmq, heumya ni, heumya tsawrmawr, heumya navti heu ya zmq heu, ngaq ha maqsur-a laer jan ma. Nawr jawr nae aqyawf nuima lafkhoer toeqciv-awr nae cawba naeqlaf siq. Yawqha yawqjir gharduq maqaer, yawqha-euq pyaqyaq-eu gharduq maqaer, yawqha-euq aqmuiq aqtsu yawqjeq navluf khoertav maqaer, dzeurlaf ngae iqbax maqpyaeq coer-eu jeq jav-awr nar, hawr nae noeqdov ler-awr nae, Aqda Miqyaer-awr, hae nuima maqshar-eu jeq noeqdov ler-awr nae nawr peumaeq naeq-awr nae nawr lavsav taq naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, jan ma. Nawr-aq yawqjeq navluf ghaqler-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-awr, nawr yawqjeq navluf garkawv-anr heu hmq-anr deuvcaev deuvlaev-awr nae puirpyaeq naeqlaf mae laer jan ma. Aqda Miqyaer-awr, heu nav taef maqngeur. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha guiqlanq huiqma de. Iqnan ngaq ha nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr bae nae ja ja sawrlar-awr nae ya cawq cawq ya cawq taflar-euq heu, Aqda Miqyaer-awr, hae irkanr paw jawr deuq-anr khawfni-eu dzawgeuf-awr nae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer zmq ir nyani, Aqda-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha tsawrhaqzaq lawnmr-aq nawq-anr ngaer-euq baw mir-a. Aerkhawf ni nawr ngaq ha bae nae maqngeur-a. Ngaq ha bae nae aqmyanluf lar-or jawr nae khov nmr-awr nae ngaq ha-anr hawqshaq gaq lafkhoer ngaq ha-anr povluf mae. Teumirnae ngaq ha nawq-anr bae nae ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer gaqnya lar-awr, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq-anr bae nae povmawf lar-awr, hawqmaeq maeq-eu lof-aer nawq-anr maeflar nyani, Aqda-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha heu navmaqtser noeqkeuv mir-a. Ngaq ha danrtav jawr nae aqkaqzaq, danrtav jawr nae mrbyav yabyav dzer laer noeqkeuv ngae tiqjawr, ngaq ha yagaq ngae tiqjawr, ngaq ha hawshar shaq-aer ghae mir-a. Aerkhawf ni ngaq ha lekeuv-awr nae maqcawba ir nya lawr khawf, Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha gar jawr nae guiqlanq shar caw nmr ma. Aqda Miqyaer-awr, hae aqyawfmaf khoertav maqaer, gardzaq garkawv yatanq puq-eu heu maqaer, Aqda Miqyaer-awr, gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzae-eu haq nawr mae. Aqda Miqyaer-awr, teumirnae nawr yawqjeq nan cawba nya-eu mirnae, gardzaq garkawv hmq baqdanae aqyawfmaf-euq nawq nae cawqcawq taf-eu heu aqkaq-ir-eu maqngeur-eu. Aerkhawf ni nawq nae cawqcawq taf-eu heu myaqlar dzaeq-awr, Aqda Miqyaer-awr, haeq zanqler paq-aer ghae-eu sarkir kamq heu bidov lar nya-awr, Aqda Miqyaer-awr, nawr cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, heu navmaqtser aqyawfmaf yatanq puq ngae tiqjawr, aqyawfmaf nuima lafkhoer ghawqmya jeq nar-eu tsawrhaq jawr law nar, nuima nar-eu tsawrhaq jawr law nar, nawr nuima lavsav taqnaeq lafkhoer nuisar of-eu jeq bifnaeq laf-awr laer sar jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-awr, haeq meuq-eu paw ircuf heu uqyaer yaer-eu baqdanae navmq tur-a laer, ircuf deuq nga laer yashaq noeq dawqtawvluf khoertav maqaer, nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq Aqda Miqyaer-awr, nawr tsaqtsaq ni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Gardzaq garkawv heu jeq dawqtawvluf khoertav nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer ngar ngaq ha jan ma. Aqda Miqyaer-awr, gar yawdawq khawqnymr jawr nae zaqdeuq jawrshar maqdov-eu deuq maqaer, Aqda Miqyaer-awr, nawq lafkhoer aernaeq ma. Nawq aqlaf cawqja le-awr nae aqyawfmaf gharduq maqaer, ghawqnaq naq-eu maqaer, nawq-euq lafkhoer ghawqnaq naq-awr nae nawr lavsav taq-eu jeq Aqda Miqyaer-awr, yamq tsaqlar ngae nawr lavsav taq naeqlaf siq. Aqyawf lafkhoer nuisar of-awr nae nawq lafkhoer ghaq smr nyani, Aqda Miqyaer-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Heugar yawdawq khawqnymr ngaq yawqjeq nav javlar-eu jeq maqaer, nawq yawshaef khanqsaer byadov nyani ngaq ha mrnya sharnya ni, Aqda nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqnymr cif ngaq ha ya yufler maqkaq, yufma maqaer, noeqma maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq, yanyir deuq-awr le, aqnymr cif nar heunav nar ghawq-ir ma arlawq. Yawqghaq navluf uqcif yawmuiq arlawq, bye bye de arlawq. Iqbyaer sar ho nar, heusiq baenae mawrjoer ma de arlawq. Tiqgar maqir yawdawq khawqnymr jawr nae Miqyaer gar mrluf ma de, mawrjoer ma. Iqbyaer sar ho nar aqnymr cif nar Miqyaer bosav de. Saqtiq sar nar ngae, miqjeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr aqdui uqduq tanqnymr ma nae ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.